Zeizong ngeitu na si. Ka thinlung ngeitu na si. Ka nunnak ngeitu na si. Ka thlarau ngeitu na si. Ka zeizong ngeitu na si. Ka thinlung ngeitu na si. Ka nunnak ngeitu na si. Ka thlarau ngeitu na si. Ka zeizong ngeitu na si. Ka thinlung ngeitu na si. Ka nunnak ngeitu na si. Ka thlarau ngeitu na si. Ka zeizong ngeitu na si. Ka thinlung ngeitu na si. Ka nunnak ngeitu na si. Ka thlarau ngeitu na si. Ka thinlung ngeitu na si. Lungthli kan tum, sadu kan that tawn. Siseh teinak na kut chungah a um. Khua khan lairel nak phun kip kan ngei nak tlamtlin tertu Bawipa nang na si. Chun le zan bang ai thleng mi nunnak a caan ah lawm in a caan ah har hmanhseh kan hmailei um na kam chiaram chuan in nitin na hnu zul kan ngol lai lo. Nikhat hnu nikhat in ṭha chin kan rel, thluachuah kan rel. Bawipa, na dawtnak kan phu hrim lo. Na velngeihnak puan le nang thangṭhat hi kan leiba. Bawipa kan ca na ṭha, na ṭha hringhran. Hi na sermi nunnak le pumsa hi na sunparnak ca Bawipa hmang law ka duh. Na Ok. Kan caan kan van thok ko cang hna lai. Hi bantukin caan ṭha, caan sunglawi a kan petu, amah kan Pathian thangṭhat khawhnak caan ṭha, caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hi bantukin kanmah MZB caan hmannak ah kei santlai lo bikmi, a chambau bikmi caan tlaitu hna an van ka pekmi zong hi MZB a kan hruaitu kan upa le an cungah a hmasa bik ah lawmhnak bia ka van chim. Cun nizan ah MZB kan hmannak caan hmannak zongah nunphung zatlang thazaang a pemi a rak chuak khomi nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi te kha ka van chim duh. Hmailei caan zongah hi bantuk nunphung zatlang kan hman tikah thazaang chuah ṭhan kho ding in ka van in chawm fawn hna. Chun kan caan cu pumhruaitu cu keimah ka si lai i pumh veinak ah Baibal ca ka van i thimmi te bulletin cu aa thlengmi zeihmanh um lai lo. Pumhruaitu ka si lai i pumh umnak thlacam kha Pu Robert Khar Hmung a si te lai. A dang pawl kha cu zeihmanh aa thlengmi um lai lo. I thawngṭha chim a dihtu khan keimah kha ka van dir ṭhan te lai timi te kha ka van chim duh. Baibal ca ka van i thimmi te ka van rel ta lai. Kolos a ngan pathum a hme 23. Zei thil nan tuah paoh ah minung caah a si nan lungthin dihlak in. Oh, sorry. Zei thil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u. A cathiang kan relmi Bawipa Jesuh nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Thla kan cam lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Zungzal nungmi kan biakmi kan Pathian. Ka Pa a hmaisa bik na min kan in thangṭhat i sinah lawmnak bia kan rak chim. Na fale zarkhat chung pakhat cio kan nunnak lam thluan an kilve lam na kan hruai. Na kan phanmi cung kan lawm tu chun caan zong hi na mah thangṭhatnak hmun ah hi vial na fale minung hna zong na mah thangṭhat kho ding in caan ṭha na ka pekmi cung kan lawm. Hi na mah thangṭhatnak caan kan hmannak chungah na le thiang siseh, ka pa bantuk in na Pathian relnak siseh, na sin thlaza camnak siseh, na thawngṭha siseh, na sin peknak siseh, caan khaman mi vialte hi ka Pathian nangmah sunparnak ca si ko seh. Kan bia min ka Pathian kan caan hram dok in dong tiang na thiang thlau kan umpi ko tiah kan nunnak kan caan kan sining nangmah sin ah chan ṭhan bu in an khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in na sin ah lawmnak he thla kan cam a nungmi kan biakmi kan Pathian. Amen. Bawipa ṭha tuk tuzing na cio dawh a ser tharmi ah damnak a kan pek lawng hmanh si loin amah thangṭhat kho ding caan ṭha a kan pek. Hika hmun tiang lam a kan hruai. Kan ṭhutnak hmun i dir kho tawk rak dir hna usih law thangṭhat hlasaknak in kan rak peh hna lai. Bawipa hi pumpak kan ca a ṭha i chungkhar ca zong ah ṭha, Khrihfabu ca zong ah, miphun dihlak ca zong ah kut beng bu he Bawipa thangṭhat hna usih. Bawipa cu a ṭha keimah caah. Bawipa cu a ṭha keimah caah. Bawipa cu a ṭha kan chungkhar caah. A ṭha. Bawipa cu a ṭha kan miphun caah. Arfi le khua, dong le khuari na nih khin na chim ti khawh, na kan langhter tawn. Thing le tlang le ramlak ah va sawmi ah thingkung cung va te aw ka thei hna. Tlangsang cung i khua le ram ka vun cuan i tiva te le tizin thawng ka thei hna. Ka khamtu nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan tawn. Ka khamtu nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Pathian i a Fapa kha zuar hi loin keimah ca thi awka run thlah cang. Vailam cungah ka sualnak kha a thawh i sualnak chungin ka luatnak hnga a thi. Thangṭhatnak he Thangṭhatnak he Khrih nih a rak ṭhan tikah lawmhnak inn ah cun a ka kalpi lai. Khi tikah hmaiah kun in ka biak lai. Pathian a lian nunnak kha ka chim lai. Ka khamtu nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Amen. Kan zate kan ṭhu hna lai. Music lei kan hruaitu kan naule nan dihlak cung kan i lawm ti kha a hmasa van chim ta ṭhan kan duh. A hlei in music coordinator zong na khualtlawnnak dam tein kan sin na rak phan ṭhan i kan i lawm. Din loin Pathian nih an hman caah Pathian min zong kan thangṭhat ti kha van chim hmasa ta kan duh. Si ahcun midonnak lei kan kal ṭhan lai i midonnak kan kal hlan ah online in kan pumhpitu nan si ah state dang in rami a lamhlat lamnai a telmi nan dihlak cung kan i lawm ti kha van chim ta kan duh. Kan theih tawk kha min kan van chim lai i Kan theih lomi zong kha zaangfah tein nan umnak nan rak dir te lai ti kha van chim ta kan duh. Omaha lei in Pu Zang Cung family, cun Canada lei in Sang Hmung Lian family, cucun Colorado lei in Pu Nawl Cung te chungkhar, cucun hika hmun ah Pi Da Du I le Pi Elinary Lian Hlawng family, cucun ka lei khin ka u Van Ceu Mang te chungkhar zong an rak kan pumpi kan lawm. Australia lei zong in Vaurawng van ti kha ṭha cem le uvan zong na kan pumpi rih ca kan lawm. Cucun Khrihfabu dang in si ah a kan pumpi mi state dang ra mi kan in theih lomi hna nan um zong le zaangfahnak tein kan chimmi hna le khana vialte kha nan umnak tein rak dir dingah Bawipa min in kan in sawm hna. Kan kan dir piak ta law. Siseh, kha kan zapei biak hna usih. Eh, okay. Tampi. Siseh, kan lawm tuk, kan ṭhu ko. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Indiana nan rat paohpaoh cun kan Khrihfabu te rak lut chuak law rak kan pumpi peng u ti zong kha van chim chap kan duh fawn. Cu ve bantukin kan senior pastor zong tuni hi a hramthok te a dongh tiang ka van pum ve lai ti van kan dir piak ta ve seh law senior zong. Kan zapei van beng ve hna usih. Se kan lawm. Bawipa nih nan thlacamnak a theih i ṭhawng chin lengmang lam a hruai cuahmah. Nihin na cu a ramthok an dongh tiang ka ṭhu kho ve ko hnga lo maw tiah ai ruah i a kan pumpi caah khan a ramthok an dongh tiang ṭhut ai timh caah a cungah kan lawm tuk ti zong kha van chim ta kan duhmi si. Nihin caan a kan hmanpiaktu NZB nan cungah kan i lawm. Kan i pumhkhawmhnak a tlamtlin nakhnga AV lei siseh, security lei siseh, a dangdang kan hmuh khawh lomi chungah retheimi vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha van chim kan duh. Nizan ah NZB hruainak in hika hmun ah Nunphung zatlang ni CEBC nih kan tuah tawnmi kum khat voi khat te hman a si i kan duh ning tluk cun minung kan tam lo nain a rak chuakmi kan i nuam ngaingai, kan i lawm ngaingai. A kan hruaitu upa nan dihlak cungah kan i lawm i a rak telmi nan dihlak cung zong kan i lawm. Nihin zong lai thil nan hruk dih lai kan ti i thawngthanhnak a rak hmum paoh paoh nih cun kan hruk menh kan i lawm tuk ti zong kha van chim kan duh. Hmaizarh zong kha Bawipa zanriah zarh a si i kan senior nih Bawipa zanriah zarh paoh lai thil kan hruk la tiah kum li kum nga aupi cang kha zong kha van i cinken te hram u law ti zong kha van nolh chap ṭhan kan duh. Hmaizarh hmaizarh niruk ni August ni nga kha nazi 12 cung bupi thlacamnak kha um ṭhan lai zing pakua in zan pakua tiang si lai timi te kha ka hin van thanh chih ta kan duhmi si. Nihin pulpit pangpar dawh a kan hlutu hi hika hmun ah Pu Lal Biak Tluang le Pi Ngun Ṭha Dim hna i an fapa Joel a chuah cem lunglawmhnak a si. Cun Pu Buan Cung le Pi Ngun Sui i an fale Far Ṭial Hniang kum 15 tlinnak le David Tluang Za Cung kum 14 tlin lunglawmhnak caah hlutmi si. Kan fale hna Bawipa nih nun khuasaunak pe hna seh law atu bantuk lunglawmhnak a rak chimmi nulepa nan cung zong kan i lawm i pulpit pangpar zarhchiar te a kan ṭamh piaktu kan nu le nan cung zongah kan i lawm tuk ti kha van chim chep kan duh. Kan hnulei zong tlawmpal te kan van com cang nain kan van pe ṭhan lai i ngaihchiatnak lai lei kan tong. Kan chungtel a simi security lei zongah rethei ngai in atu tiang kan hruaitu Salai Ni Kung Lian nih a far Pi Ran Sui kum 65 nih Mandalay ah mual a kan liam tak. Tantakmi chungkhar hna nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna, thla kan in campiak hna. Bawipa nih in hnem hram hna seh ti kha kan thlacamnak a si. High school ministry lei nih thawng a kan thanhmi August nikhat nihnih ni Bible study nak te kha thok a si cang lai. August nikhat in August nili in Friday zan high school paohpaoh kha cawlcanghnak thok a si ṭhan lai ti kha van chim chap kan duh. Reverend Thawng Lian, Senthang Chin Baptist Church, Texas ah atu kha khual a tlawn lio si. Crusade a tuah cuahmah lio si, thla campiak cio hna usih ti zong kha kan in sawm hna. CM lei thawngthan nih a sau pah i nithum ni Bible study kha tangli a kai tharmi tu zarh hrawng kan hnu zarh hrawng a kai tharmi tangli a kai tharmi kha i tel khawh a si cang i register a hauh caah ṭuanvo neitu pastor le hruaitu sinah min va pek ding si lai. Nithum ni cawnnak kha tangli in tang sarih tiang Bible cawnnak kha a um ṭhan lai i Bible lawng si lo Lai ca cawnnak zong ai tel chih timi te kha van chim chap kan duh. Cun nithum ni cawnnak kong he pehpar in cawnpiaktu sia siamah kha herh a si ko. Nu le pa chung in si ah mino chung in si ah volunteer kan herh ngaingai ti si caah Sunday school le caan a pe kho nan um ahcun caan rak pe ve ding in Bawipa min in kan in sawm hna. Sunday school pastor Reverend Ram Mawng le Sia Biak Hmun Lian sinah min pek ding si lai ti zong kha van chim chap kan duh. Zaangfahnak tein NZB chairman kha cunglei rak kai cia la. Ramleng hartong committee le Laitlang chungah rianṭuantu CDF chaplain hna le nurse hna meeting ṭha tein kan nei kho. Khrihfabu cungah lunglawmhnak chim cawk lo an nei. Nihin kan miphun ah kan kan miphun dirhmun kan rianṭuannak hi a kauh in kauhter chin lengmang hau dirhmun kan si caah hin zei si zongah a lamkip in kan cawl kan cang hi thazaang kan chuah hau ti kha anmah lei he kanmah lei he zong biaruahnak kan neih cuahmah mi si. Hartong cabawm nan pek cuahmah cangmi cung zong kan i lawm, kan kut samh rih ko hna usih. Cun sport lei thawngthanh kha kan nolh ṭhan lai i hika cung te hi a khamnak kan neih mi si. Zaangfahnak tein lente celh lai poah cun hika khamnak te kha nan kan thlak piak pengnak lai Bawipa min in kan in nawl hna. Zeicahtiah cun camera a pahnih fonh cun thongruk men hrawng vei ah volleyball benghnak ah ai rawk cang. Hi zong hi zathum men si na kan rawk piak cang i zaangfahnak tein khate kha ralring tein ti kha Bawipa min in kan in sawm hna. Parking luh chuah i ralring ko hna sih. Bawipa nih kan thluachuah mi tampi kan si caah kan parking hi full ngaingai i chuah luh kha ralring te ko hna sih ti te kha Bawipa min kan sawm hna. Tu cu an ZB lei caan hmannak si lai kan i lawm. Si, caan karlak te ah tuten nunphung le zatlang nih hlunghlai khun in kan tuah khawhnak ah kan tenh chihmi pakhat cu Laica in capar ṭial zuamnak le Laimi nih a voikhatnak kan tuahmi bantapeih kha tukum ah kan van tuah chihmi si i makha ca khan teinak a hmutu laksawng peknak caan tawite kan van hmang ta lai i hika Pastor Van Ṭha Kam Thang kha ka bawmtu dingah zaangfah ka van nawl duh ko. Tu bantukin Laica par ṭial zuamnak zongah minung tampi nan i tel i nan i tluk taktak hna. Hmak pek zong har ngaingai i caṭial si caah khan vai ah tutan i laksawng hmu lomi ti bantuk zong kha nan ṭialmi ṭha tuk ko sihmanhsehlaw zulhphung kan nei requirement timi kha mu tahchunhnak ah strict ngai in kan tuah. Khualei te hna kai ahcun English 095 hrawnghrang level kha hau. Tahchunhnak ah nan ṭial tikah introduction nan thawk lai i body nih a zulh lai cu hnu ah a hnu bik ah conclusion a tlangkawmnak ti bantuk kha zulhphung salai hei ti bantuk fawl cu cun 8.5 to 11 sai salai hei ti bantuk cun New Trump Roman na hman lai hei ti bantuk font kha 12 salai ti bantuk kha zulhphung mi kha vialte zoh dih hnu le nan tial ning kha zeitindah a cung bik in nan i tinhmi kha a changchang na van zul maw a tlangkawmnak na zul mi ti tiang kan van zoh hnu khan a van har khunnak a si. Sihmanhsehlaw atu ah laksawng lami nan zapi kan lawmhpi hna i pathumnak ka van au hmasat lai i pathumnak laksawng la dingah Pu Van Hnuai Lian kan rak sawm. Zaangfah tein hi ka lei rak chuak law cun a van changtu ah khan pahnihnak ah Mai Neri Par salai ma cu hnu ah hika van chuak chih ko law pakhatnak kha Mai Bawi Hlei Sung si te lai. Hika hin pakhatnak kha van lak hlan te ah roca te kan tuahmi um i ka van rel ta lai. Upat peknak cakhenh Bawi Hlei Sung, nangmah cu Chin Evangelical Baptist Church 2023 kum nunphung le zatlang ni Lai capar ṭial zuamnak ah pakhatnak na kan hmuhpiak caah hi cakhenh hi sunlawihnak ah kan in pek. Kan miphun le kan caholh a ṭhanchotertu dingah nangmah cu lunun le ngandam Pathian nih in pe ko seh. Hika NZB Chairman Pu Cung Bawi Thang le CBC Senior Pastor Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun nih minthu zong khenh chih. Ban thapeihnak kha kan tuah le amah hi pakhatnak ngah ko keimah le van pe kha ding phun khi si le kha ca amah le mah van pek hrat lo cang keimah van dirnak si ti kha van chim ta ka duh. Zama thapeih kan tuah nan lawi dih hnu ah khan kan tuah ka ceih cung bak khan kan tuah e kei le bang ka kut zong kok ka zon ka kep zong ka kep zong teuh via ka teng ban thapeih i kep teuh zong cu mak ngai ka ti e ka zon ah pakhatnak pahnihnak song kan hun peknak salai e pakhatnak pahnihnak man thok usih law ka pu Ram Lian Linda pa kha zaangfah tein pulpit cung kai ding kan sawm. Pu Ram Lian. Eh, khi kan hule van ra lio se. Pu Ram Lian le ika zon ah Iangmen pa, Linda pa le Iangmen pa ne za ne pai cha u law mak ngai ngai khi se. Pum rua tha ve, gym kal ve min se. Amah tu cu Pu Ram Lian hi Vei ah fa tam deuh neimi si le hnu ahcun Iang Men pa nih tei ko he. Cun pakhatnak Pu Cung Bawi Thang nih a kan lakpiak i Si, nizan zong tampi nan rak chuak kho i kan lawm. Tuchun zong hi vialte lai thuam in nan rak chuak kho ca kan lawm tu cu caan ka sining te kan van pehzulhnak caan si lai. Lawmnak thlam ka lung chungah um Jesuh ceunak Hi ceunak nih na min ceuter ka lung chungah um Mawi lawmnak lawmnak sungpi keimah lung chungah lawmnak a um Jesuh ceunak a lang tikah lawmnak ka lung chungah kha na dawtnak ka lung chungah um ka Bawipa Tuni Baibal ca kan rak relṭi dingmi lamkaltu pathum 17 in 26 tiang kha a si lai. Baibal ca kan rel dih in Bawipa thlacamnak kha kan rak pehzulh te hna lai. Kan hmuh ahcun kan zatein rel hna u sih. Ka u le ka nau hna, Jesuh cung i nanmah le nan hotu hna nih nan rak tuahmi kha zei a si ti awk nan rak hngalh lo ruangah a si ti kha fiang tein ka hngalh. Pathian nih hlanliopi in a profet vialte hna sin khan kan Messiah nih cun zaangfahnak a in lai ti kha a rak thanh chung cang i cu a bia cu hiti ning hin a tlinter. Cucaah nan sualnak cu an hnawhpiak hna nakhnga i ngaichih u law Pathian lei ah khan i mer tuah u. Cun Bawipa nih thlarau thazaang thar hmuhnak caanṭha an pek hna lai i amah nih nan caah a thim cangmi Messiah Jesuh kha nan sinah a run thlah lai. Pathian nih a thiangmi profet hna sinin hlanliopi ah a rak thanh cang bantukin zeizong vialte a thar in ser caan a phak hlantiang vawlei a um ko lai. Moses nih zeitindah a rak ti tiah Bawipa Pathian nih keimah a ka thlah bantuk hin nannih mi simi profet pakhat kha an thlah hna lai. Amah nih an chimhmi hna kha a dihlak in nan hngalh lai. Cu profet nih a chimmi bia a ngai lomi paoh cu Pathian mi hna sinin ṭhen a si lai i hrawh a si lai, a ti. Cun Samuel thawk in a hnu i a ummi profet vialte hna nih hi atu caan kong hi an dihlak in an bia i khat tein an rak chimchung cio. Pathian nih a profet hna sinin biakamnak a sermi cu nanmah caah a si i nan pupa hna sinah Pathian nih biakamnak a sermi chung i aa telmi cu nan si. Kha biakamnak a ser tikah khan Abraham sinah cun a thawh i, Nangmah na tefa hna thawngin vawleicung mi vialte cu thluachuahnak ka pek hna lai, tiah a rak ti. Cucaah Pathian nih sal cu a thim i nan sinah a hmasa bik ah a rak thlah. Cutiin a rak thlahnak cu nan ziaza ṭhalo kha nan mertak hna i thluachuahnak an pek hna nakhnga caah a si, tiah a ti. Bawipa thlacamnak in pe hna u sih. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak hung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tal ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Siahcun addiction timi kha tlawmpal kan hun peh ṭhan ta lai i tuni kan caan hman ding dang te zong caah khan tawi nawn te lawng ka van chim lai. Kan hnu zarh kan cawnmi tlawmpal te review van tuah ta ka duh. Kan hnu zarh ah a hlei in kan zohmi cu model addiction timi lemnak tiah vai ah Lai holh in kan leh ko i a sullam cu sal i i tlaih ti khi si ko. Being enslaved, thil pakhatkhat nih sal bantukin thli phuak kho loin tlaih siloah Edwards nih cun mah tein sal ah i tlaih tiah a ti. Thil pakhat kan va dinmi kan va tuahmi nih a hnu ahcun kha thil nih a kan lem tikah kha thil loin kan um khawh ti lo zia kha thil a kan teitu kha cu i a sal Johan thawngṭha a ngan pariatnak zongah kha thil a kan teitu sal kan sinak kha cu addiction kan timi a sullam cu si ko ti kha kan hnu kan zohmi si. Cucu zeitindah a si setsat khawh timi hrilhfiahnak ka ti lai cu model pariat ummi zeitindah hihi a si timi ah khan model pariat kan zoh i pakhatnak cu zawtnak bantuk a si tiah a timi an um. Cun pahnihnak cu genetic kan timi chungkhar kan ci ruang he ai pehtlaimi si nu le pa pi le pu in zu lei ah thil fir lei ah cu bantuk an si caah annih an tefa zong hi hiti bantuk hin an umnak a si. Cu cu thil an tuah tikah hawi dang nakin a hlihphuah an harh khun timi generic lei zong kha pahnih ah ti si cun biological kan timi minung Bawipa nih a kan ser ning kan nu le kan pa sining hoih in maw kan ngakchia lio vitamin kan ei ning le kan nu le kan pa nih kan nu le nih a kan paw chungah thil an tongh tham ning in maw kan hun chuah tikah kha kan pum sining biological model zong kha si a hlei in kan thluak nih kan duhnak nih thil hawi dang nakin a thlah zok khawh lo ti bantuk pawl ruangah khan a si ve timi zong um hoi cun palinak cu culo pumpak pakhat nih kan i khat ko cio i kan i khat cio ko i amah tein ai thim ta hrimhrim ah a si i a thlah khawh lonak a ruang cu a derthawm ruang a si ko amah nih a thlah duh ruang si ko za seh ti lo za kho dingmi ka si ko tiah minung pakhat duh thimnak kan si timi zong um personality tiah kan timi cu minung kan sining te kan zia kan za tete ai dang cio cu kan ziaza zong nih cun tampi lai a rel midang sinah um duh lomi te hna ningzah pang tuk te hna ti bantuk pawl zong kha tampi ai tel ve cun asiloah an ngakchit lio in thil pakhat khat a nu le pa nih maw a pi le pu nih maw vei ah tahchunhnak ah nupa lei ah an rak vei ah tawnghtham sual ruangah a upat hnu ahcun hi bantuk lei ah ai cang thai ti bantuk maw siloah phundang chim ahcun a rak ṭhannak ah khan a rak a ngandam lo timi kha si ko. Cucun zei si hmanh ah vei ah chungkhar sang le zawl Khrihfabu timi zong kha nih khan tampi a neih i cu hna sin cun cawn chommi thiam chommi a si timi pasarihnak le donghnak bik ahcun thlarau lei ah a tisa duhnak kha diriamhter ding a duh peng caah a si ko. Thlarau hruai ning si lo tisa duh ning in tisa diriamnak caah a kar hlan caah a si ko ti kha kha model pariat kha an hon chuahpimi a si. Le sihmanhsehlaw tu ah psychologist pawl zong seh psychiatrist pawl zong nih tlangpi in an pommi cu hi addiction timi ah hin thil pakhat ruang lawng zong ah si lo hi thil pali bio psychosocial spiritual ti si. Bio timi cu atu ka chimmi genetic he zong ai pehtlaimi kan unique biological condition minung atu kan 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 ti sining kan chunglei kan sining zong cu ai tel cu pinah kan khuaruahnak kan zia kan za zong cu ai tel cu pinah kan ṭhannak zong cu ai tel i a hlei in thlarau lei zongah thlarau hruainak si loin tisa duh ning kan kal caah a si timi kha pali kha i fonh chih na si caah hin a damnak khan cun kha a pali ning te khan a damnak khan caah i bawmh hau ti khi si. I cucaah thlarau lei lawng te zong in ngah dawh khawh si lo a ruang cu a thisa a um cang caah khan a si. Khalei zongah zeitindah a dam khawhnak khan caah kan bawmh khawh lai tahchunhnak ah exercise hna tuah hau maw sport hna tuah hau maw ti bantuk cucun mental lei zongah bawmh hna hau maw counseling hna hau maw ti bantuk zong kha ai tel chih cun zu um lonak hna chiah ti bantuk pawngkam a felmi sin hna chiah ṭhan ti bantuk kha bantuk social lei zong kha zoh chih kha pali te ai bawmh lawnglawng ah khan minung pakhat he cu bantuk lemnak cun a dam kho timi kha si. Le addiction ti kan kan chim tikah hin voi tampi cu kan lungam tawnmi cu zu nih a lem cangmi hna zu tama ti la holh kawl holh sana ti la holh bantuk kan ser cangmi zu tama tiah kan tim hna. Substance abuse addiction ti si kan ei kan dinmi ka ti lai cu term pakhat an cu chemical dependency tiah an ti. Kha a ei a dinmi thil pakhat khat chemical pakhat khat kha ai khalo in um khawh ti lo kha a chim duh cu si ko. Cucu atu a hlei in zu tama tiah kan timi si tama tiah kan timi kha lei kha pakhat si si. Pahnihnak ah cun zeidah si ve hoi ti si ahcun tawnghthammi ei dinmi si loin behavior he pehtlaimi kan tuah kan tuah sernak he ai pehtlaimi khi a si ve hoi i cucu cu tuah loin kan um khawh ti lomi thil kha a si ve hoi. Cu pawl cu zeidah an si ti kha tangah kan van zoh lai. Tahchunhnak ah si le cun fiang tuk ko. Tahchunhnak ah zu siseh caffeine caffeine ti hna zong hai tel ngai ve. Coffee ding tukmi kan si ahcun khi caffeine dat khi kan thluak kan thluak nih a lem cang si ahcun khi mi zong a lem kho ngai. Coffee ding lo bak in um khawh ti lomi coffee nih an suai cangmi zong khi caffeine zong khi mi suai khotu cocaine nan theih dihmi si pawl marijuana te pawl cucun vaping cucun kuak te pawl zong khi nicotine ai telmi pawl cun cu lawng hlah atu zong ah American ah a um pah ngaimi cu doctor te nih pekmi silo silo CVS khi pharmacy ti kan lakmi prescription drug pawl zong khi khi pawl zong khi abuse tuah khawh thotho si. Kha kha he tiah tawnghthamnak nih khan kan nunnak kha tlaih cang i cu sal ah kan tan cangmi kha substance abuse tiah zong an timi, addiction tiah kan timi kha si. A pahnihnak tu cu hihi tam deuh in focus ka duhmi sa khan ka van kalmi si. Hi kanmah chung zong tampi kan ṭhu lai tuni zong ah hin tiah ka ruah. Tahchunhnak ah gym kal te hna he mi a lem a lem khomi si. Ka pum ai dawh lo, an sa kho bak lo ti gym kal lo i um khawh ti lo hi a hlei American le bang hi cu hi gym nih a suai cang hi tampi an um. Gym kal lo in celh bak ti lomi a ruang cu ka pum i dawh seh ti duh tuk ruangah khan gym kal te hna zong hi si. Cucun atu ah kan fale hna tampi mino zong nih an thinlung nih an tuarmi a fak tukmi kha an celh lo caah mah le mah fahdamnak an caah an thinlung nih a tuarmi kha an taksa fahnak in a san ṭhu. Cucu mah le mah i ahnak in a ummi hna an um. Cucun rawl ei rawl ei vei ah tu zong ah hna paoh hi pungpiah pampiah te kan tam ngai cang hna. Vei ah rawl ei ai sum kho ti lomi, zan pasarih pariat pakua hnu zong i ei duh pengnak le kha kan tam ngai. Hihi kan hnu zong ka chim cang. CCI nih khin executive director minung pakhat kan rak hire lai kan timi ah pakhat Mirang nu interview kan rak tuah hi. Keimah le Uceu Van Bawipa le Peter Thawng Hmung le Sia Thla Or nih kan rak tuah i cu ah kan rak halmi pakhat cu executive director in hire si law kan community ca dah nai hmai thlak hnga tiah kan rak ti. Cu rak kan timi cu nan fale pawl ka zoh hna tikah hin vei ah overweight an tam ngai cang tiah ti le kan fale te kha a thlum al kan pek tuk hna tikah nan fale te ka zoh hna tikah midang fa nakin an thau tuk cang ti si ko, anmah an kum rup in le rawl ei i sum khawh ti lo nak ti hna maw. Bible ca nih gluttony timi pawkauhnak ti hna Bible ca nih sual pakhat bak ah chiahmi si ti zong kha van chim ta ka duhmi si. Cun aw kha he van pe ta mi maw food cun gambling he kan piah ta ngai soi ro tiah ka ruat. Ka zawn ah a thumi kan um ahcun kan ngol a hau tiah ka ruat mi cu casino kal hmangmi kan pale tampi nan um. Na lahkhah in lawipi loin casino nan den dih, na nupi le na fale ngaihchia na chiah hna, kal lo na um kho ti lo. Cucaah thok ai timi te nan cun nan ngol bak a hau. A lem cangmi cu caan saupi damnak hnga ding caah i bawmh lulh cio cu kan hau. Sihmanhsehlaw thok ai timi thok pam te nan cun atu na ngol colh lo ahcun a hnu i aan lem si ahcun thlah har taktakmi, nangmah zong an hrawktu, na chungkhar zong a hrawktu si lai ti kha chimh kan duh. Ca gambling hi mi a suai taktak ve mi thil a si caah hin tuah lo bak a ṭha. Gambling timi ah hin casino lawng si lo, phe i kah i betting i kah i mak duh ti lo te hna, sungh viar te hna zong ai telmi si. Cu lawng hlah khi sport zong khi he te gambling tuah khawh si. Kha pawl zong kha ai tel. Cu cu sui lai ma cu cun sui lai cu ka le cu phaisa ka bet timi te hna zong khi boxing thong te pawl zong ah khi pawl khi mi hnahnok lo mi lo na tein na tuah si si ahcun an lem te lai kha. Na sung lai, na sungmi kha miak na duh ṭhan lai, na miak kho lai lo. Na kal na kal lai hnu cun kir ṭhan har taktak mi zu suai bantuk mi suai ve mi a si caah hin gambling hi na tuah si si na mak ah ṭha bik. Hohmanh nih gambling tuahnak in rum i tim hlah u, nan rum kho lai lo. Cucaah gambling hi mi a suai tuk, kan community zong ah ai tel ngai caah hin a hlei patung no pawl tete nan mak a hau, kan mak a hau ti kha chimh kan duh hna. Cucun workaholic tiah kan ti le rian ṭuan lo um kho lomi pawl zong he hi zong he ṭihnung ngai. Rian ṭuan lo um khawh lo zong hi workaholic pakhat si, hi zong hi addiction pakhat si. Rian ṭuan peng, dai ti ṭhut thiam ti lo, ṭhut ah ziak ti lo mu, i dinh zong duh ti lo. A hlei in kan nih miphun chung zong ah hin zarhpini zong i dinh duh bak lo rian ṭuanmi pawl. Mitleng ka rak kal lio ah khan an ka chimhmi cu zarhkhat hna ah suimilam 80 te hna rian ṭuanmi an um. Cheukhat cu 90 le te te hna ṭuanmi an um. Kha pawl kha cu sau nan nguh hrimhrim lai lo, fiang ko. Cucaah Bawipa nih dinh ni a kan pekmi te hna hi sullam ngei a kan pekmi si. Kan pum hi seh bantuk si cu, thabat thiam ve mi si cu. Kan nu zong ka rak chim cang lo te ka ruah. Tu fast food chain pawl ah khin McDonald te pawl an um, hamburger te a dang pawl an um. Cu cun Chick-fil-A khi zeiruang ah dah hawi dang nakin an seh khi hawi dang nakin a rawh tlawm khun ti san cu zarhpini an seh a din peng. A dang cu 24 hours 7 days a week nan kal tikah a seh zong a rawk thiammi si. Caan sau kal hnu cun na pum zong kha zarkhat ah nikhat te na dinhter lo, rianṭuan zian thiam lo si ahcun a hnu ah an hrawk tu se lai. Kha caah rianṭuan lo um khawh lo te hna zong hi vei ah ṭihnung ngai ngaimi si. Hoarding. Hoarding timi cu zei a si ti ahcun vei ah thil chia hnawi hlonh duh lo khi, hlonh sian lo khi. He tiah innchung i khat lak i chiah chiahnak zong neih lo tiang i chiah midang pek zong sian bak lo. Khi khi addiction pakhat si cu. Khi addiction pakhat si. Makhalai mi kan hmang ngai cu. Oh, nan inn nan, nan basement hrawng zoh tikah nan khan hrawng zoh tikah khin hlonh tuk ko cang dingmi thil mi pek ko timi khi siang loin eh ti i khon luai mai hoarding timi khi khi zong khi addiction behavior pakhat a si i ṭih nung ngai ngai mi si. Cun hi hi tam nga chim ka duh internet internet hman le gaming ti pawl zong hi. Tu zong ah mino zei maw zat cu nan nan lu nan khun le kan hmuh ko mi hna cu nan phone in pakhat khat game nan dong lo nan celh ko cu. Khakha addiction pakhat si kha. Biakinn chung te hna tiang zong i ai celh cangmi pawl mu. Mino lawng hlah kan nu le pawl zong nan hmang cu. Angry Bird te he nan i celh cu. Biakinn chungah aw. Le phone tawng lo i um khawh ti lo, social media tawng lo um khawh ti lo. Khati hna zong kha mi a lem tuk. Sa atu lio ka upat cemmi hna cu a phone a philh khomi khin si. Ka phone ka philh tim pawl khi ka upat bak hna cu. Kan phone cu kan philh ti lo cu, Bible ca cu kan philh cu, kan thei lo cu. Hi kan biang le bang khi zo ko Daniel pa sinah Bible ca tam tuk kan philh cang kan hlam ti lo. Tin kan phone cu kan hlam peng cu kan um lo ah kan kawl pek colh peng. Le phone a philh khomi ti chan ahcun upat awk nan tlak ngaingai. Kha ca game te pawl, internet te pawl hman tuk hi a hlei in Laimi hi Facebook kan hman ngai tikah hi zong hi kan vei ah nangmah nai control lo ahcun a hnu ah an suaitu a cang khomi si, an lem khotu ah. Kha ca pumpak ka tuahmi cu tahchunh ah thlakhat ah hin zarhkhat paoh hi vei ah Facebook ka ul zarhkhat paoh. Tu zong hin kaa timh thanmi cu thlakhat ah thlakhat ah kai lai ka ti. Tu zong kan nu ka chimhmi cu ka app i ummi app hi ka hlonh lai i nangmah phone ka tongh caan lawnglawng ah hmang kho ding kai tuah lai ka ti. Kan mah tein i zoh pah kan hau. Culo ahcun a kan lem cang hnu cun thah har tuk. Nikhat ah zoh hmanh suimilam pali panga paruk pasarih ti na phone na um cang si ahcun mah kha addiction pakhat si cang. Kha ca kha zong kha Laimi kan i ralrin hau. Cun thil fir ti hna zong mi lem khomi si cun pa pawl nu pawl zong nan si ko natin pa pawl tam deuh kan si. Online ah lawngfang kheh zoh hmangmi pawl hmaan lo dik lomi zoh hmangmi pawl kha zong kha mi a lem taktak mi na nunnak an hrawktu a si. Kan thluak nih hin kan thluak ah hin dopamine timi le serotonin timi pahnih an um. Tial ku zong nih rak kan chimh cang ko kha. Alin dopamine cu thil pakhat kan tuah tikah tahchunhnak game na game na celh game na celh mi khi na van tei tikah level pakhat an kaiter khan nih khan game sak na te khin thil pakhat khat a lim mi bantuk an ruah tikah na tha tho khakha dopamine kha na thluak nih chemical kha a release tikah khan nai nuam kha te a dang i celh ṭhan na duh oh ti bantuk ka si mah kha kha ṭih a nung taktak mi si. Cun tahchunhnak ah si kan timi zong ah khan zu na din tikah an ritter, cun nih an nuamhter. Khakha a lohtlau tikah mah kha kha nuamhnak te kha na duh ṭhan, na din ṭhan. A voikhatnak cu hrai khat nih an ritter. A voi hinak cu mah kha duhsah tein na tisa nih a ziak cang tikah hrai hnih a hau, hrai thum a hau. Hrai khat nih an ritermi kha hrai thum a hau ti bantuk le kha bantuk lem timi kha kha ca kan mak a hau. Khi vialte khi aa telmi lawng te an si. Shopping zong hi su, shopping kal kho lo um kho lo mi pawl, internet zong in shop peng, caan man pawl shopping ti pawl hna zong hi, cun he tiah thil va lak ti hna zong hi kha kha behaviorally addiction ah ai tel ve mi sa khan kan ralrin bak hau hi. Zeihmanh nih ukter lo ding si, kanmah tu nih kan uk ding. Bawipa nih a kan pek mi si, khi vialte kha kan pek mi si. Sihmanhsehlaw khan nih a kan uk ahcun cu sal kan si ti kha kan theih hau ti kha chim ka duh mi si. Kha vial kha si ko seh law kan zapi ca Bawipa nih a ṭhami suahnak kan pek piak ko seh. Amen. Zaangfah tein hlasatu zong kha van kai cia ko law. Thlacam hna sih. Dawtnak le zaangfahnak a khatlingmi kan biakmi kan Pathian, Bawipa a hmasa bik ah na min thangṭhatnak um ko seh. Bawipa, na cungah kan i lawm, na min kan i thangṭhat ko. Bawipa, hika zawn ah CEBC Khrihfabu zong Bawipa nangmah nih damnak na kan pek i Bawipa, zarhkhat chungah hin a phunphun in nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha na kan pek caah hin Bawipa a hlei in Bawipa na cungah kan i lawm i na min kan i thangṭhat ko. Bawipa tuzing na na thawhṭhan ni sunglawi le Bawipa hika zawn ah NZB nih Bawipa caan hmannak caan ṭha zong na kan pek i Hika zawn ah Bawipa hika vialte minung hi na tlang thiang ah nangmah thangṭhatnak ah kan ra. Bawipa caan zeimawzat nangmah thangṭhatnak kan hmang i Bawipa na cungah kan i lawm tuk. Atu caan zong Bawipa nangmah sin in kan hmuhmi chaw le va Bawipa nangmah sinah thangṭhatnak in kan i pek ṭhan cang. Hi chaw le va hi Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ko tiah zaangfah kan i nawl ṭhan. Bawipa dam man ah Bawipa chawva a pemi kan um lai. Bawipa thawhlawm a pemi kan um lai. Cheuhra cheukhat pemi zong kan um. Bawipa mission caah Bawipa harsa caah a phunphun in Bawipa kanmah le Bawipa kan ti khawhnak lam cio in Bawipa nangmah thangṭhatnak caah kan rak putmi vialte hi Pathian nangmah nih a thianghlimmi rimhmui khangh thawinak bantuk in kan cohlan piak law petu vialte cung zongah a let zan na thluachuahnak Bawipa tlunter ko tiah Bawipa na sinah zaangfah kan i nawl ṭhan ko. Bawipa kan caan a tangmi le kan chawva kan nunnak vialte na kut chungah kan i chanh. Na Fapa Jesuh Khrih min lawng bochan in na sinah zaangfah in thla kan cam kan Pathian. Amen. Tukin zingah in bula ka lo inkhawm thei ka lawm em em a. Okay. In zinga ka lo inkhawm thei hi ka lawm em em a. 2002 ah khan Lian Dingpui nen hemi Indianapolis ah han kan lo kal tawh a. Chumi chuan hei khawngaih takin eco kha can you 2002 a ka rawn kal chuan Pu Daniel-a te maw Pu Daniel Sakhawng te, Pu Van Cheu Uk te, Pu Thla Hei te, Cheupi te nupa maw chuan kan senior pastor Reverend Doctor Thawn Ling Mualhlun te nen kan in hmu khawm a ni. Chulai chuan tlem te in nia, in tlem lutuk, a then chu in la piang lo a, a then chu in lo la kal lo hetah hian. Mahse chung lai chuanin hetah hian kan rawn kal tawh a ni. Biakinn, biakinn kha in la in la rent a ni. Hei te reuh te ah khan kan inkhawm in ka hria tawrh kan inkhawm a chuanin in tlem enteh tunah ka lo kal leh hian biakinn lian lutuk ropui lutuk ah khan Pathian malsawmna kha in lo dawng a nih chu a ropui ka ti lutuk Lalpa chu fakin awm rawh se chuan hei In va han thahnem em, Lalpan mal a sawm zia chu hi ka lawm lutuk a. Chuan khang hun lai khan hei in la tlem a tunah chuan in tam tawh lutuk a vawiin a mak ka tia ka hnuk a ul a ni. Vawiinah hian ka ka hmuh hian ti em em in in tam dawn tih ka hre lo re re. A ropui lutuk a ni. Chuanin a hmasa ah chuan hei tunah Chinland Club CNA ho in Tunah hian min rawn chah leh a 2002 kha chuan tunah engzah nge kum 20 a liam tawh anih chu maw. Chutah chuan ka lo kal leh a, pitar in maw pitar tawh a. Chuan ka rawn kal leh a, tunah hian inzingah hei Pathian fak ho turin kan lo kal leh hi ka lawm em em a ni. I min hre reng a maw min hre reng avangin min rawn englo leh a hei Lawm in lawm ve tho nangni pawh chhan chu Mizoram a ka han haw leh khan e kan Chin mi te kan Zo hnahthlak te hian min hmangaih a kan hmangaih ve tur a ni tih kha ka thupui a ni tun thlengin a ni a. Chuan Mizoram ah ka interview na piangah chanchinbu mi te ka interview na piangah ka sawi thin. Ka sawi char char a ka zai bawk a ka sa bawk kha kha thuhmun kan ni. Kan ṭangrual tur a ni tih kha Mizoram ah ka tlangau char char tun thlengin UK ah ka awm tawh a, tunah chuan England ah. Chutah pawh chuan hei Chin Day ah te Mizo Day ah te engkimah kha kha ka thupui a ni. Chu chu ka thupui a ni reng a. Chuanin umm ka rilruah hian in awm reng thin. A chhan chu helai kha bul tanna a nih vangin maw ka rilruah awm reng thin a. Ahh Ka lawm em em a, tin tunah hianin hei Burma chu Camp Victoria te you know what happened in hre vek Pathian hnenah kan dilpui tur a ni. Kan thinlung hmun khat in kan pu tur a ni. Thil pakhat dang le kan theihngilh lo tur. Kan Mizo, kan Zo hnahthlak, kan Zomi pui Manipur ah tunah nasa lutukin hriawm an tuar le khawngaih takin theihngilh suh u. Nangni cu Mizoram tan pawh malsawmna in ni let thei tawh a. Nangmah nih zawk hian min pui ṭhin zawk tawh a. Manipur hi khawngaih takin theihnghilh suh u. An tawrhna hi hriatpui ve ila khawngaih takin kan ṭanpui thei ngem Manipur tan. A chhan chu keimahni chauh kan inngaihtuah Chinmi Chinmi Zomi Zomi chauh kan tih chuan a dik thei lo. Kan kan inṭanpui vek thei ngem? Maw please hei hi Pathian tuna Christian an nia Manipur ah Christian kha an biakinn te an halsak ṭawngṭaina tur pawh kan nei lo. Uda duh, pida duh ṭawngṭaina tur pawh kan nei tawh lo asin kan rilru na an tia chuvangin khawngaih takin i in lo ṭawngṭai sak ve anga in ṭanpui theih chuan theihnghilh bik lo theihnghilh suh u. A chhan chu ṭanpuitu dang an nei lo. Burma ah chuan nangmahni in awm in ṭanpui thei. Mahse Manipur chuan khawi ang en kal ang. Tuma ṭanpuitu an nei ve lo. Kha kha khawngaih takin in ṭawngṭaina te in lo hre ve reng dawn nia. Chuan pawimawh em em mai pakhat. 2002 ah chuan Liandingpui nen kan lo kal a, Mizoram hmeltha zaithiam maw Liandingpui nen kan rawn kal a, hotel ah khan hei Pu Pu Daniela te Pu Vancheu te khan min hruai kual thin a, chuan hotel ah min thlah a zanah kan muhil thei ngai lo jet lag kan nei a, kan muhil thei ngai lo a, chuan Liandingpui nen khan lo kal rawh hla phuah ang kan ti ta a ni. Pathianin mal min sawm nasat zia hi i kan ram hmuh phak ngai lohna tur USA ah te kan kal a, kan unau te kan hmu a, min duat em em a, min hmangaih em em a, enteh Pathian ropui zia hi hla phuah ang kan tia, Siamtu ropui tih kha kan phuah ta ni Liandingpui nen khan. Ka tawng hi in hrethiam vek em le, tunge ui Eleanor i i let dawn nge an hrethiam tho. Naupang hian an hre an hria se ka duh a maw naupang zawng zawng te hian nakinah min let sak ula a chhan chu ka tan a pawimawh lutuk Indianapolis hi maw chuanin ah nakin ei summarize dawn nia hetah lo ding ve tho lai hrem I love her I'm very proud of her he nu hi chu kha kha nia englo Chuan kan phuah ta ni Siamtu ropui ti kha. Chuan vawiin ni ah hian min sawm leh vangin ka lawm a, kan phuahna hmun ngeia sakna chance ka neih leh vangin Lalpa ka fak leh thei vangin lawmthu ka sawi duh ni. Chuan mahse Liandingpui vawiin a awm lo, amah ang chiah a hmeltha leh zaithiam Abisaki nen kan kan lo zai dawn a. Chumi hmain Abisaki lo chhuah hmain Eleanor in ka thil sawi zawng zawng kha summarize rawh le lai tawngin. Ka lawm. A chimmi cu kum 2012 ah khan kum 2002 kum 20 a liam cang. A cheu cu nan piang rih lo. A cheu ka hin nan phan rih lo. Kan rak ra i kha ka ah khan mi tlawmte mi zahnih hmanh nan tling lo. Kha tikah khan biakinn zong nanmah nih nan nei lo. Biakinn khi nan hlan lio te khi si. Mah cu ahcun kan rak ra i a rak kan tawlreltu ti an min kha cun nan theih ko la. Mah kha ṭang khan tu hi kum thong hnih si kum kum hlei kum 20 a liam hnu kei cu khi tar le khin ka rak chuah ka hong kir ṭhan cang. Ka rak rat lio cun no te ka si. Mah bel tu cu zoh u law hi ti tluk i mi nan tam mi le nan ngan cang zia le nan ropui cang zia hi ka zoh khin ka khuaruah a har ka lung zong khi a fak e zei kan ti la cu ka lung zong khi a chia kai lawm tuk a ruang cu Bawipa nih an umpi tuk hna. Nannih cu miphun Chin miphun kha a hlan i Burma i Mizoram i ka kir zongah khan annih kha Burma he zei kan ti la Burma ṭhawl hnu i a rak rami kha si. Le a kir ah khan fak tukin hla zong ka phuah, ka kalnak kip ah ka chim, i daw ding kan si, unau kan si, pakhat kan si timi te hi ka chim lengmang. Le tu zong ah hin van kan zoh u law, nan nih cu ka hin mirum mingan mi tampi nan si cang. Cun Burma ram a buai zongah Victoria Camp zong Chin State zong a bawm khotu khi nan si cang. Natein tu zongah hin issue dang kan neihmi cu Manipur ah kanmah kan unau ṭhiamṭhiam Zohnahthlak kan timi Zomi cu inn khanghpiak kan si. An biakinn, an church khanghpiak kan si. Biaknak nei loin, thlacamnak nei loin an um. Nuda duh, pida duh, thlacamnak zong kan nei lo ve. Rak kan bawm u, thlacamnak in rak kan hngal u an ti. Cu tikah cun nanmah zong Chin miphun ṭang i fakpi nan lamkalnak kha kauhter u, nganter u. Kanmah Chin lawng ti loin, Zomi tawng ti loin, unau kan si, pakhat le pakhat kan si timi kha i hngal u a ti. Cun macu ahcun anmah zong khi kan bawm kho hna hnga maw, anmah bawmhnak ah luan chuahnak khi kan nei kho hnga maw timi kha an kan nawl, an kan hal bia si. Cun an rak rat lio ah khan an leng tawn i concert an neih hnu hna zan le an chuah hnu khan zan an i tawn le Mizoram tang a ra ve mi Lian Dingpui kha mui dawh tuk si. Cun zan ah khan jet lag timi khi chun le zan ai thlen tikah khin an ih khawh lo ah khan zeime kan tuah la an ti le hla phuah tuah usih, hla ṭial usih. A ruang cu Bawipa nih Mizoram ṭangin ram nuam tuk an kan hruai, ram nuam tuk an kan hruainak he mipi kanmah kan u le nau Chin miphun nih an kan dawt tuk kha, an kan dawtnak kha hla in ṭial usih an ti le siamtu ropui, ropui ti cu ropui Lai holh zong ai lo ko, makha hla kha an phuah. Nihin ni ah hin a hawinu kha Lian Dingpui kha ra ti lo. Mah belte cu amah bantuk tluk cu te ai dawhmi, hlasak a thiammi Abisek he hla an sa la timi te ka si. Ka lawm. Best of luck. Thank you, thank you. Okay. Chuan he hla hi tuna Benjamin Sumte, David Lai te khan an record leh a, in lo hriat ve tawh tho chu ka ring a, ka lawm em em ani, an zai kha mawi si a maw. Chuan tuna Abisaki nen kan lo zai ang. A ropui le mawi na hian lunglai a fan ngei e, fak zawh seng rual a ni lo. Thil siam tinreng te hian Lalpa i ropui zia an lang ti. Hringfa hian hrethiam te reng se, fak lo che an om lo nge. Tuifinriat chuk le zau takte, siahthing par bawm sir vate, thinlai an ti hlim ngei, thlir ning hian ka mawi si lo. Thil siam tinreng te hian Lalpa i ropui zia an lan ti. Hringfa hian hrethiam te reng se, fak lo che an om lo nge. sa i rel an rel lo. Maltin sawmtu Lalpa Pathian. Hringfa kara mangaina min pek zong te nen lawmthu kan hril se. Amen. Hallelujah. Amen. Ka lawm lutuk ka sak ka sa thei a. Ka lawm e. Ai lawm men kut thlir hnik u. Ah, sunglawi bak ah, dadu i hi anmah Mizoram mipi hmanh nih hi bantuk i a sak lio a hmu kho lomi a ting a nuai nan um le kannih cu kan biakinn te ah anmah phuahmi kan khua i an phuahmi hla kan sak piak tikah kan lawm tuk ti kha van chim ka duh. Thank you so much dadu i kan lawm tuk ti kha kum sawm hnu ah 20 hnu ah kan an hmuh le ah he lunglen thlak khop mai ah kan lawm bok ti kha kan soi duh ni seh. Uh, tuchun hi kan van ṭha ti usulaw pida du lawng si loin kan farnu uh, Lainu ahcun tu international ah tampi nih nan theih cang lai i bochan awk tlak taktak simi Pi Eleanor Lian Hlawng Hlawn Ceu ti si le tu sinah kan sinah a kan telpi i biatawi zong chim dingin caan kan pek i a kong tawi te van chimternak upatnak he van chim ta ka duhmi si theimi tampi ram cang ko lai bu ah ani hi sangau chuak tu i Thantlang peng ramri pawng te i sangau chuak si sangau khua tu zong kan mah kan ralzam tampi rumnak khua chuak mi si high school sangau tiang a cawng mi si College hi Bangladesh ah i Asian University for Women timi ah Bangladesh ah college kai mi si. Cu a kai hnu ah hin MBA hi 2017 ah hin Sussex University timi England UK ah hin a cawng ṭhan. Mah dih cun amah thiam tuk ve hrat ko Oxford ah hin rian a hmuh cawl i ka cun rian a ṭuan. Short to the point mu Oxford te hna i rianṭuan kho nu ca men lo tinak si. Ka cun rianṭuan i caan zamizet hnu ah rianṭuan pa minung si ve caah tlangval nei kan ti lai cu va nei le pasal nei i tu hi fa pahnih an nei fanu le fapa Michael Van Nun Van Nun Ham timi le Eli Elira Lian Hlawng ti an nei hna tu hi fanu te cu van hruai ka an u zong na van zul i Anih hi UN zong ah a biachim ngai cangmi nan um lai. Kanmah Lai thuam te he bak ralṭha taktak Lai nuam hi mi ralṭha timi ah cun thim ning selaw ka thim bak colh lai ka timi si. A ralṭha. A fim thiamnak zong na tlinh. UN i a biachim zong rak ngai te ulaw human right lawng si loin sustainable development ti bantuk tampi channel network tampi nei India parliament te hna zong ah tam tuk access biachim kho rianṭuan kho a si tikah hin kan i lawm tak keimah nih cun ka rak i uang tuk a thi te hin kan Laimi tampi nih hin anih hi khuathlang lei Laimi si tikah kan sinah cu hlan a lang tuk lo i kan thei tuk lo men lai sa tu cu kan van thei ngai cang tu cu biatak tein kan miphun kong ah tu ai hmaithlak mi cu kanmah kan Chin kan do atu i kan kan ram buainak kong siseh har tong mi hna biatak tein Mizoram rak zam mi hna kan miphun hna caah siseh a bikin kan dothlennak ah biatak tein a cawlcang mi CNF CDF hna kan ralkap hna zong biatak tein si khawh chung zeitluk thazaang ka chuah lai ti atu hi a thluak a hmang lio mi si. A bikin kanmah Chin chung zongah unity lungrualnak hmunkhat te ruanṭuanṭinak zeitluk in dah um khawh lai tiah biatak te tu hi ai hmaithlak i rian ṭuan cuahmah lio si. Tutan rat zong hin zan ah biaruahnak kan nei si sia in biaruahnak kan tuah i a biachimmi ngai law a mak ko hi kha hi kan pastor sia van mang na ca van ka kuat i ziama kan farnu hi rak mak tung tung a ka ti le ka sia van nih a comment cangmi cu mak ngai ti nak si le tuchun zong bia chim lai i kan i lawm kan miphun nih international ah hman awk tlak i a kan siam piakmi si tuchun zong hin patak te thla cam piak usih law tha pe usih ti kha amah donnak le van venak chim ka duh i a donghnak te ah tuzan hi Chinland Club nih pidadu i an sawmnak a ruang zong cu Chinland kan dothlennak biatak tein mipi zong nih ralram kan kal kho lo nain kan umnak hmun in tu kan dothlennak ral kan do ve lai tinak ah tuzan hi concert tuan timi si. Cu ahcun kan zapi tel su ka hi kan farnu zong bia chim lai. A bikin kum upa tuzan rak ra dih u. Kan dothlennak ah meithal tlaih na kal kho lo. Tuzan bantuk i Chinland Club pawl nih lungrualnak kan dothlennak ah hmunkhat te ral kan do ṭi lai timi a biapi tuk. Cu na telmi kha ral do tluk a si. A cheu nih tangka kuat le meithal tlaih lawng ral do kan ruah. A si lo. Tuzan bantuk hna i concert Chinland Club nih kan dothlennak an tuahmi hi aa tel ti kha van chim ka duh i kan farnu donnak ah kutbeng bu in tong hna usih. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Bawipa thangṭhat si ko seh. Bawipa sunparnak a hringhran in a ngan tuk i a ropui tuk i nan hmai dir lai ah tuzing cu i khawmh caan ṭhan bak khan nihin ni in Indianapolis i kan zerh hman a tawpnak ding si cang nan nan church ah cun kan voikhat rak ratnak ding si e kai lawm tuk Bawipa the extraordinary of God timi khi keimah sense kha tlung tuk caah khan e nuda tu bantuk khan keimah zong kha it's very overwhelming. Bible cathiang rel hna usih. Salm 133nak. Unau rual i dawtnak. Unau rual i rem tein khuasak ṭi hi zeitluk in dah a ṭhat i a nuamh. Aaron luthlung in a khabe ah a khabe in a angki hngawng ah a vung luangmi olive chiti bantuk a si. Hermon tlang dap Zion tlang cung i a tlami bantuk a si. Zion tlang ah cun thluachuahnak kan pek hna lai tiah Bawipa nih bia a kan kam. Zungzal nunnak cu. Bawipa nih kan Bible caang relmi kan dawng te hrangah bawngmal kan sawmpiak ko seh. Kan chairman nih chim bantukan kei hi Elinary Lian Hlawng ka si i Sangau khua Mizoram ah cun Lawngtlai district in ka ra. Cun nihin ni ah hin tu nai te khan Sangau nu mo nu nan nei Lucy Hrang Lung zong khi kan innpa ka hawinu si ve ka ka hin um ve kha zong kha ka van chim pah duh. Le kei hi ca cawng khin India ram ka chuahtaknak khi a sauh tuk tikah khin kum khat ah voi khat voi hnih te hna khi ka tlung tawn. Cun Mizoram cu kan hngalh ko i kan u le nau kan pi le kan pu kha kanmah Chin duin Chin Chin lungchuak timi ah hin cun kan dawng tein Zomi zong siseh Chin zong siseh Bawm zong siseh Mizoram chung Mizo zong hi Chin lungṭang a rami kan si kan ti khin cun e tiah khin kan dawng te khin kan pom dih hna. Chin lungṭang kan hong le a cheukhat cu a ra tuan deuh, a cheu a hnu deuh ah cun a cheu cu an kal ṭhan i Bawm, Chittagong, Bangladesh, Bandarman, Rangamati te hna khin an um. A cheukhat cu India lei zong khin an rak kal i Nagaland ram chung atu Manipur ram te zong khin an rak um. A cheu tampi cu Mizoram ah an um. Cheukhat Chin State ah an um. Cu bantuk deuh cun kanmah zong kha ka pu le cu an rak chuahnak khi Leitak khin si. Leitak Hlawncheu Ṭangilian Hlawng khi ti a rak rami Sangau bawi rorelnak bawmtu ding i a rak auhmi khi kan si. Le kan nih khi Lian Hlawng ti khin kan kal deuh, kan chuah ceunak kan rak kan van i chui kan van chui ti khan Hlawnceu chuak kan si timi khi kan hngalh chuah tik khin kei zong khi Hlawnceu hrin Lian Hlawng ka si timi khi ka chim ve tawn. I nihin ni ah hin keimah cu Oxford i ummi ka si i ka chim bantuk khan nihin ni kan rak kalpimi cu dothlennak hlan ah khan cun kum 2018 ah khan Lawngtlai ah khan International Chin Forum kan tuah i makha ah khan keimah hin a hlan ah cun he ka nu hi UPC pastor fanu si le a rak ra ve thla a cam kip ah hin Abraham Pathian Jacob thlua chuah tu khin ai ṭanh tawn sau tuk hi a cam i macui a chim tawn mi cu phun in nang kan ser holh nang kan pek ramri nang kan pek mah belte cu Bawipa na mi le na sa na fale hi hmun khat ah khin unau timi ai dawmi khin le khua khat le ram chung khat khin kan um kho rih lo mah belte cu zeitik dah khin a caan na khiah tikah cun hmun pakhat ah kan lengṭi te la timi khi heh chet khin thla cham tawn cu a sullam kha as I grow up ka thei thi ka thei tuk ti lo le mah belte cu ca ka van cawn who I am timi khi India ram cu kan len kan chuah tak tikah conference kan kalnak ah siseh hmun kip ah England ka phanh hlan hin kum ram 20 30 leng lo kan chuah ah khan Hauthla ka si timi kha I'm Indian ka ti khan aho bel nih khin an i zumh tawn ti lo tikah khin it take me back to my root. Khoika thla ka chuahmi timi khi ka van i zawh ka van i zawh ah khin keimah ah khin a tir ahcun thinlung a fak tuk thinharnak he we used to be nation in the making nation pakhat a si komi ram le miphun pakhat a ka a kal komi kha divide and rule ruangah khin ram pathum ah ṭhen kan si kan umnak kip ah khin mi tlawmte kan si cun a si lo ahcun a hlan ah cun chief a rak nei ve mi khi kan si makha kha England nih rak kan uk lo si law a zei bantuk khin dah kan um te ta timi khi a chechan le bang cun fiamthu khin I could be a living princess na ka hei ti pa cu cun chechan cun Chinese na lo tuk an ka ti tikah khin China holh Mandarin te hna khi ka rak ka rak cawn ve bal kha bantuk a si tikah khan kanmah kan van i khawmh tik khan dothlen hlan hlan ah cun holh pakhat te kan holh khawh ahcun kan culture hi cu khi hlonh le hmuh khawh a si. Holh pakhat kan holh ahcun Chin kan timi Chin tangah Zo Kuki kan timi holh pakhat le hmunkhat i rami hi 5 million to 7 million kan si tikah khin one day i phun bantukin Israel fa bantukin Israel ram chungah um viar, um viar lo hmenh ning law vulei ka kip ah ummi khi Israel timi ah number ah Zion Zionism ah khan pakhat kan i tlaih ahcun phun angin vulei nih an kan, an kan philh la lo i Chin timi cu philh a si ti la lo a dai ti la lo timi khi kan lungthin ah um fak piin literature history anthropology lei khan rak kalpi i cia mino ho kha rak i forhfial khi ka duhnak khi rak si. Mah bel cu kan ruah lo ban bakken kup kha rak um tikah khan dothlennak ah library pakhat rocun tangah khin UN ah mino kan hruai pin ah library kan sermi tete kha Halkha pakhat i kan timi kha an rak khangh dih. Mah cu ahcun Mizoram lei mi nih hin Pastor Chawn nih khin a rak ti tawnmi cu a rak ṭialmi si prophet bantuk i Bawipa a chimhmi cauk i chiarmi cu Zoram hrui khat vuan la ra le lam ah ka hlang kai ang che ti hrui hri pakhat te kan i tlaih dingmi khi zeihme si hnga timi khi si tawn u le nau pakhat le pakhat Mizoram chung zongah Aizawl Lunglei Champhai Lawngtlai Saiha district a um u le nau ai ti ko mi kha Mizo kan van i ti khan Mizo holh kan pei tikah Mizo in i lomi i ṭong va pei ve an kan ti kei zong cu Mizo kai tiah Lai ho nih ziah Mizo nai ti an ti Lai kai tiah Mizo ho nih la cibing na ti ti khati buainak kan timi le as a nation ang i development kan kal khawh lomi khi hrawm ka rak ti kho tuk mah belte cu tu ah hin ruah lo pein Israel fale zong kha a chechan ahcun sal ṭang khan a chuahter hna le Moses nih khan Pathian nih a auhmi a chimhmi kha profet tangah ṭha tein minung fimnak kha a cawn dih. Mah belte cu minung fimnak a cawnmi lengah khan Bawipa nih a ropuinak a liannganhnak kha a tlan a luhter i chechan ahcun zei kan ti la cu a ṭhut a hmanmi hna cun asilo cun vancang i thil a pekmi hna hmang kho ding le miracle nei kho ding khan Israel fale nih khan an chuahpi khan Moses sinah khan aziah kan salnak tannak Aigupta a nuam tuk nang kan chuahpi kan duhmi nang kan hruai kho ṭung lo an ti. One week journey kar khat te zarh khat kalmi thing chungah khan Bawipa nih khan kum 40 a chiah hna. Mah belte cu Joshua midang i an ṭih vek i Kanaan ram the promised land a hruainak dingah khan mi tlawmte mah belte cu Bawipa a ṭih cungmi ngakchia Joshua kha na ngakchiatnak kha bia lei ah zong siseh zei lei ah hmanh siseh mi nih rak in chia tak hlah seh mah kha i tlenter ko a ruang cu nangmah ummi extraordinary God kha ordinary minung ah khan ka chuahter la a ti. Ma cu a hruainak ah cun nihin ni kanmah zong he phun i an kan sertu kha ka kip kan chuak a bikin Chin lei kan unau cu refugee ram har ruangah US ah America ah Europe ah ka kip Australia ah nan kal kan kalnak cio te khin kan kal Mizoram lei ṭang zong in leng kan chuak mah belte cu mah hngal lomi u na nau kan si hmanh ai hngal lomi kha tu ah hin harnak nih a bang kan pumh ṭhan. We have never united like this. Never in the history. Unau kan si hmun khat ah kan um ti hmanh khi si te lo. Tu ahcun Chin kongkau a si ah maw, Mizo Kuki a si ah maw, Bawm Bangladesh mi a si maw, mi nih khin an nih cu midang an si ti khi kan chim ti lo. Unau kan si ko ee a ti a kan ti cang. Pastor Chaw nih hrui khat a timi kha a hlan ahcun malsawmnak development khi thluachuahnak khin hlah maw kan auh la timi kha Mosia nih a hruaimi a fale kha thlaler ah khan desert ah khan tam tukmi kha an thi dih. Kanaan ram i a hruaimi cu mi tlawmpal si. Mah cu mi tlawmpal cu miracle Bawipa a zumhmi lawngte, a thimmi lawngte kha an chuak. Nihin ni ah hin kanmah an kan hruainak ah hin malsawmnak kan timi, thluachuahnak kan timi le minung lei rumnak le ngannak khin hlah maw Bawipa nih phun angin an kan theihter la ka timi kha kai palh hlah maw ti mei ti bantuk nih khin harnak in an vang kan pumh le harnak in an vang kan thin ciammam cu nihin ni ah hin nuda duh chim bantuk khan kan u le nau kha ka kip ṭangin Chin ṭang Mizoram an hong Manipur ṭang Mizoram an hong Bawm Bangladesh ṭang an rak kai tikah khan kanmah pumpak dawtnak a rak pe ko tu kan unau nan si ko e timi zong kha kan retheih tuk tikah khan sau zong khi kan i daw kho lo dawtnak lungthin kan neihmi zong khi a sau kho lo a ruang cu kanmah te hmenh kha mah paw ai cawm kho lomi khi kan si nihin ni ah hin ma cu zeithla a herhmi ka timi ahcun Peter kha Bawipa nih a auh hnu ah khan a hlan i a minung i a rak zulh hnu le foundation ka dirh la lungpi na si la le ma cu lung ah cun ka kohhran ka church ka dirh la a timi ah hin nihin ni ah hin a rak rami church a biapi tuk zei ruangah thla unau rak i do ka timi cu Unity kan tinak hin rei lo te Indianapolis ah kan rak ra. Church tam tuk Bawipa nih thlua an in chuah hna le mi thong hnih thong thum thong khat ah church ringawt hmanh 66 kan um. Macu i an kan hruaitu kan upa le kan pastor le kan upa kan elders le nih khan mah lawng te khin arfi hmenh khin kai ning law Lai nu le Lai pa keimah nu kha Oxford ah nuam tuk khin um hmenh ning law ka dawng le ka kaltak mi ka lian hlawng phun ka hlawn cheu ka cin zah phun le kha mi har tuk in um khi cun a nuam taktak cuang lo cu. Arfi ah hmenh khin kai ning law na kaipi khawh lomi na u le nau na miphun kha vulei ah hriom tuk an um cun arfi ah khin Mars ah khin nai nuam hnga ma? Elon Musk le a hawile cu Mars ah kal nai tim. Vulei a buai tikah cun khoika khin thla nunnak a um hnga maw, ti um maw, boruak um maw ti nan kawl. Mah belte cu macu ah cun kan kaltakmi minung as a human, as a species, as a phun, as a nation khan kan dawng tein ral khat le kan kaipi khawh ṭung lo ahcun Mosia nih khan a kal khawh lomi a hmuhmi khi Kanaan cu a hei hmuh ko. A kai la lo ti khi ai hngalh. Le Joshua le a naumi tlawmte nih khan Bawipa rinnak hin Kanaan mi vialte, Judah mi vialte Kanaan khi an phanhpi. Nihin ni ah hin church nih hin teinak nan kan tlunpi pi kho la maw? Nanmah nih ral nan tu lo ee, mah belte cu the foundation of a nation belongs to the church. Kannih cu miphun kan ti ah khan phun khin a hran kan kal kho lo. Ruang cu Bawipa nih miphun an kan sertu kha a hram ai thawknak cu church a si tikah khan you are the rock that God put the nation on. Cu ruangah cun hi ka church a hmaisa bik a ngan cemmi nih hin can you lead the way? Mah cu kan litnak ding cu keimah ka si lo ahcun keimah ti dan a si lo cun ti lo khan u le nau ai dawmi nihin ni ah hin Indianapolis han keimah ka ngan cem ka rum cem ti si lo khin Indianapolis leng America rammi vialte phinah Chin Chin nan ti khan tu cu Myanmar co khin nan lungthin um kho ti lo. Mizoram nan ruah hau, Manipur nan ruah hau, Bangladesh nan ruah hau. Mah cu vialte hruai khotu khi church rock can we be our foundation timi kha challenge kan pek hna. Mah cu kan si khawhnak ding cu there's only one way, dawtnak khi si. Unity kan timi ai fonh totnak cu Bawipa nih phil pathum a pekmi ah khan zeithla rak uar cem u a timi cu dawtnak ṭheuṭheu si si ko. Cu ruangah cun nihin ni ah hin i daw ṭhan hna usih. Bawipa nih an kan chiahnak, an in phutnak a sunglawi tuk, a sungpar tuk, a sunparnak kha amah nih co ko seh. Dawtnak tu cu kanmah le kanmah i pe hna usih timi kha ka chim duh. Amen. Bawipa thangṭhat si ko seh. Oh, hello. Nichin khan khi le han pahnih le alinari zawh chiah khan kan i leh sia. Ka lo tho a, a pui em, I'm sorry, can I sing again? Ka, okay. Ropuina ram ti hla ka lo sa ang. Uh, hei chhungte ramdang a kan om chuan back home ah kan chhungte hi thi an om hian a hreawm tiraw kei pawh ka nu te ka brother te ka lo chan tawh maw kha kha nangni pawn in chan ve ka ring a a chhan chu kha Pathian nature ania kan la thi vek dawn a it's so depressing mahse Vanram hi ka ngai ṭhin, ka chhungten thih hian maw vanram a kal ve ka chak ṭhin. Chumi chu ropuina ram ti hla ka lo sa ang. Ka dawn ṭhin ropui na ram khi aw ka ngai ka ngai zual ṭhin e Lalpa hmel ka hmu ve hun tu ka dawn in ka thlir reng ṭhin. Ropuina ram mawi taka chuan van angel le seraph te min tlantu Lalpa chu fakin chun le zan reng an soi lo. Lungngaihna le manganna ten nitin in min chim fo ṭhin a thihna ten min chim buai lai in ropuina ram ka thlir ṭhin. Ropuina ram mawi taka chuan van angel le seraph te min tlantu Lalpa chu fakin chun le zan reng an soi lo. Ropuina ram ka thlen hun chuan lungdu kan ṭhen tak te zong nen bang lovin Lalpa chu fakin leinun reng kan ngai tawh lo. Ropuina ram mawi taka chuan van angel le seraph te min tlantu Lalpa chu fakin chun le zan reng an soi lo. Amen. Hallelujah. Lalpa fakin um rawh se. Ka lawm e. Dadui hi kum 20 hnu a kan phan i. Welcome back ti bak si. Kan i lawm. Lian Ding Pui he si. An rak i dawh taktak, atu zong he ai dawh ko. Pahnih te nan i dawh tuk i kan i lawm taktak. Minung 200 hmanh kan rak si rih lo i kha lio hika Pu De te pawl, Pu Pu Ceu te pawl nih hin an rak kan ṭhi ṭhuai i khi nichuah nitlak lei te ah khin hall hme te kan rak hlan le cu ahcun kan rak tuah i cun Eagle Creek zong ah khin kan kan Khrihfabu dihlak kha 86 kan rak si le kan dihlak in tiva kam te ah kan rak kal i cu ahcun an rak kan telpi hla in kan sakpi kan i lawm lung a leng ngaingai tuzaan zong ah caan tampi neih lai caah khan kan i lawm tuk. A dawh zong nai dawh peng ko. Na aw zong ṭha tuk. Kan i lawm. Michael nu zong kan i lawm tuk. Michael nu tiah kan ti ko ti. Khuaruahhar in Pathian nih an hman i kan i lawm. Pathian nih in hmang chin ko seh ti kha lawmhnak tawite van chim ta ka duhmi si. Hallelujah kan Pathian a kan dawtu na min thangṭhat in um ko seh. Na hmaika kan kunnak ah hin ka Pa nihin zong caan ṭha na kan pek tikah kan sualnak, kan palhnak, kan tlamtlin lonak kan ngaithiam hram ko tiah zaangfah kan in nawl ko. Thlacam bawmtu Thiang Thlarau kan in sawm. Khuaruahhar in nangmah nih kan miphun ca rian na ṭuan i nihin ah kan miphun fahnak chung zongah na rak i tel. Kan telpi chin ko law teinak kan hmuh tiang nangmah nih lam kan hruai rih ko tiah thla kan cam. Ka kip hmun kip ah ram thum ah ai ṭhekmi miphun kan si. Kanmah le kan umnak cio zongah harnak tampi kan ton cuahmah lio a si. Nangmah hrimhrim van i phuang ṭhan law, nangmah velngeihnak zaangfahnak in khuaruahhar in kan telpi law, kan dirpi ko tiah thla kan cam. Hi bantuk ṭuannak zongah biatak tein a cawl a cangmi hika Michael nu ca hrimhrim ah thla kan cam i nangmah nih khuaruahhar in na hman cang bantukin hmang chin lengmang rih ko tiah thla kan campiak hna. Dadui hna zong hi kan hnulei kum 20 ah hika hmun a rak phan i maw kan Pathian nichuahlei le nitlaklei kan u kan nau hna pehtlaihtertu ah nangmah nih na rak hman. Nihin tiang zong na hman caah kan i lawm, na min kan in thangṭhat. An peh lai dingmi an lamthluan zongah nang nih telpi ko hna. Kan ram kan miphun vialte na kut thiang ah kan ap hna. CNF siseh, CDF si hna seh, PDF si hna seh, maw kan Pathian ṭhatlonak a dotu hna vialte an ca thla kan campiak hna i nangmah hrimhrim dirkamhtu hong si ko tiah thla kan cam. Kan Pathian CBC USA ca zongah thla kan cam i nihin ah ṭhawng ngai in na kan dirpi i kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Chin community ca zongah thla kan cam. CCI nangmah nih na kan dirpi. Indianapolis zongah minung thong sawm thung meng lo dirhmun ah na kan umpi mi cungah kan i lawm. Nangmah nih ka pa kan miphun ca hmang rih ko hna ti zongah thla kan cam. CEBC Khrihfabu zong hi ka pa kan hmang rih. Nangmah nih ministry tampi na kan hrawm, mission field tiang zong na kan neihter, ram le miphun caah maw kan Pathian hartong tiang zong in na kan cawlcanghter. Kanmah chung zongah hehchet tiah ministry tampi na kan hrawm i hi ministry vialte zong hi mah le an ti khawhnak cio in an cawl an canghnak ah hin khuaruahhar in van i phuang ṭhan rih ko tiah thla kan campiak hna i Jesuh min in thluachuah kan pek hna. Ngakchia bik in upa bik tiang nangmah hika hmun ah member kan si bantukin cunglei zongah member kan si nakhnga kan caan a zat cio tikah cunglei kan kal tik zongah nangmah he sunparnak ai hrawmmi na fanu na fapa kan si zungzal nakhnga na kut thiang ah kan ap ṭhan a si. Kan Pathian nihin ah hin hika hmun ah pangpar dawhte a kan tuahpiaktu, a kan hlutu, Joel Zing Cung Lian kum khat tlinnak ding caah siseh, Falṭial Hliang le David Tluang Za Cung kum 15 le kum 14 an tlinnak lunglawmhnak an nu le an pa nih an kan pekmi an kan hrawmhmi na thluachuah a si. Maw kan Pathian hi kan fanu kan fapa hna an nunnak zong khuaruahhar in nang nih telpi hna law let sawm dah thluachuah he dirkamh ko hna tiah thla kan cam. Kan Khrihfabu ah a dam lomi hna tampi kan um. Thong a tlami zong tampi kan um. A ruang tampi ruangah harsatnak, awlokchon vansannak, ngaihchiatnak a tongmi tampi kan um. Lai lei u le nau hna siseh, hika hmun ah maw kan Pathian hi vawlei nunnak an liamtakmi innchungkhar mitthli he ngaihchiatnak a tuarmi, a tongmi, zun ngai in a ummi hna kan um lio a si. Kan Pathian nangmah hrimhrim van phuang ṭhan law, hnemtu ṭhabik Pathian na sinak kha khuaruahhar in nang nih langhter ṭhan ko tiah thla kan campiak hna. Nihin na salpa nih thawngṭha kan chimh lai dingmi cung zongah kan i lawm. Nangmah nih ka pa caan a ngeih chungah na khuaruahhar in na timhpiakmi na bia cu kannih chimtu ngaitu kan dihlak caah khuaruahhar in thluachuahnak kan pekpiak ko. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta si ko seh. Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Siahcun thawngṭha kan hun lut lai i caan ṭha kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Hladawh kan remhpiaktu mino hna cu zong lawmhnak bia kan chim. Nan theih bantukin Indianapolis cu Lai khuapi kan ti cang tikah niruk ni hi bawlung chuih ti bantuk tukmatak hi tam ngai i kan naule te bia kan phak hi an harh ngai cang hna i cu chungah mah vial minung nih hla kan sak khawh rihmi kha khatlei kam ahcun a za ngaingai. A hlei in kan unau Zachary zong theih bantukin kan Khrihfabu lu cangka tein la holh man thiam rih lo. Hi buam ah tluk ai pekmi hi mino tampi an challenge hna dingah ka duh ngai. Nang Bawipa nih la holh thiamnak kan pek, Khrihfabu an pek, cu i hlacawn mino sin in na luh chuah khawh rih lo si si ahcun kan u kan naupa Zachary nih khan in challenge seh ti ka duh. A ruang cu kan la holh thiam lomi pakhat hmanh nih hi tluk i Bawipa thangṭhatnak ca ai pek lio ah nang khoika dah na um ti kha nangmah na theih ko caah khan mino pa pawl zong a hlei in challenge kan duh ko hna. A ruang cu Laimi Pathian ang khual te zong ka tawn pah tikah ka zoh pah ngaimi ka ka thin zong a phang pahmi cu Sunday school teacher zong ah hin zakhat ah 95 hi nu an si. Hlasa zong ah zakhat ah 90 hi nu an si. Mino zong ah zakhat ah 80 hi nu an si. Le pa pawl hi kan tla thluahmah i kan miphun hi pa Bawipa ṭihzahmi pa a felmi pa kan tlawm chin lengmang si ahcun kan tlau rang chin lengmang ti ka fiang bakmi si. Cucu kha ca pa tampi kan herh hna, Bawipa ṭihzahmi pa tampi kan herh hna, Bawipa ṭihzahmi mino tampi kan herh hna ti zong kha tlawmpal te kan chim ta ka duhmi si. Si ahcun kan caan a kal pah cuahmah cang ca khan Bawipa ṭihzahnak kha dir kho paoh kan dir lai. Efesa ngan 4 25 ka rel lai i thla ka cam dih khawh in kan ṭhu te hna ti ka zaangfah nawl kan duh hna. Nan ṭhutnak zong choh pah cah khan Efesa ngan 4 25 lawng ka si ko lai. Ka rel dih khawh in thla ka cam lai cun nan ṭhu ṭhan te lai. Thiang ka rel lai Efesa ngan 4 25. Cucaah lihchim um ti hlah seh. Aho cio paoh nih a unau cu biatak chim seh. Zeicahtiah kan dihlak in hmunkhat ah Khrih pum chung nge kan si cio. Cathiang thluachuah ang petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Thla ka cam ta lai. Bawipa, kan i lawm tuk tuni zong caan ṭha caan sunglawi na kan pek. Nangmah thawng na si. Bawipa nunnak a kan petu nangmah na si. Damnak a kan petu nangmah na si. Atu bantuk i biakinn ah rak ra chuak dingin lungput a kan neihter tu zong Bawipa nangmah lila na si. Cucaah na cung kan i lawm. Atu zong Bawipa na bia kan i ruah ṭhan lai. Na bia hi Bawipa nangmah na kan ngaihpi lo le na kan chimpi lo ahcun minung fimnak le minung thluak na fian khawh lomi si cah na thiang thlarau thianghlim kan ngaihpi lo kan chimpi hram law a hlei Bawipa keimah zong chim lo ding ka chim sual nak hnga lo le chim dingmi ka tlolh sual nak hnga lo na thiang thlarau thianghlim ka dirpi law annih zong Bawipa an thinlung an hna nangmah nih kilven piak hna law thil dangdang nih Bawipa an lung a lak sual nak hnga lo na bia chungah an i hnim khawh ve nak lai le an fian khawh nak lai kanmah le kan herhnak zawn cio hi na bia nih Bawipa rian a ṭuan nak lai na thiang thlarau bawmhnak sawm buin khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siahcun biatak chim hna usih ti kha ka cangtar si ko. Hi ka rak i timh ka ahcun luancia zarh hnih khan hi sermon ca kai tim i kai timh ka cun 25 in 32 tiang kha kai tim na tein NZB caan hman a si lai ti ka hei ruat pah cu pinah program te um pah sual lai caah hin ka ti i tu chun ahcun hi pakhat te lawng hi chim ko ning pakhatnak zawn te biatak chim ko sih timi te lawng chim ko ning la tangmi thinhun lonak ding kong le thinhunnak ni tlak te lo dingmi kong le fir lonak ding kong tu cu Bawipa caan ṭha kan pek tikah ka peh ṭhan te lai ti kha hon chim ta ka duhmi si. I ka khi si nai kan hon relmi kha Pakhatnak ah tuchun i atu kan hon relmi kong he pehtlai in chim ka duhmi cu biatak i a ral ngan bik cu lih hi a si ti ka chim ka duh. Biatak i a ral a ngan bikmi cu lih a si. Cucaah atu i cucaah lihchim um ti hlah seh tiah timi kha si. Having put away falsehood tiah hika zawn i having put away falsehood lih hrokhrawl kha kaltak cang usih law phoih cang usih law ti khi si. Cu lih timi khi pseudos tiah amah Greek biafang hmanmi si. Pseudos timi cu theih bantukin pseudo science tiah kan ti tikah cun a ṭuhmi nak si ko, a tak a si lomi, a deu a simi kha a si ti kha si. Le ti ruangah dah biatak hi, sorry, lih hi biatak i a ral a si ti si ahcun lih vialte an pa cu khuachia a si caah a si. Lih vialte an pa cu khuachia a si. Johan thawngṭha ngan 8 44 zawn ah Jesuh Khrih nih a chim. Nannih cu nan pa khuachia fa kha nan si i tuah nan duhmi cu nan pa duhnak kha a si. Amah cu a hramthawk tein lainawng a rak si. Biatak kha zeitik hmanh ah a ṭanh bal lo. Zeicahtiah a chungah biatak zeihmanh a um lo. Lih a chim tikah a tuah tawn zungzalmi kha tuah a si ko. Zeicahtiah anih cu milihchim a si i lih vialte pa a si. Lih a chim tikah a tuah tawn zungzalmi kha chimmi a si. When he lies, he speaks out of his own character, so his own nature. Lih a chim tikah khan a zia te kha si ko, a chim dingmi te kha a chimmi si ko. Cucaah lih vialte an pa kha Satan a si. Cu ruangah biatak i a ral ngan bik cu lih a si. Lih tikah lih fangfak bak a si lo ti kan theih ko bak mi kan chimmi zong kha a si ti kha chim ka duh. Zeiti te dah nifatin te lih kan chim tawn timi kha chim ta ka duh. Lih kan chimmi te fawinak bik cun kan tung kong zong vai ah pe nga lam ah panga hrawng zong nih khan paruk pasarih ti chim kan hmang. Pahnih zong nih pathum pali ti chim kan hmang. Pe li lam ah hlei khat hrawng zong nih khan pe nga ti chim kan hmang. Kan pawng zong kan kum zong a si bak lo ti kan theih ko na buin olta hlak in chim kan hmang tawn. Cu lawng si hlah meeting ah panga thok ding ti kan theih ko. Kan inn le bia kan mi pahlei ngai hlah ti kan theih. Traffic ah cun mi pakul hrawng caan pe ti kan theih. Na belte in tukmatak kan tuah i pali le mi 50 hrawng kan rak chuak. Kan tlai ko na buin ah he traffic a jiam tuk le ka tlai la tiah kan i titer. Lih. Na theih ko na bu bak na chimmi lih. Cucun kan tuah lai lo ti kan i theih ko mi midang kha biakamnak kan pek lengmang hna. Mi pakhat nih wedding ah nan sawm. Kha wedding ah na kal lai lo ding nai fiang tuk te eh ka ra ti lai mu tiah false hope na pek hna lih na chim. Pakhat khat an sawm cu tikah ka ra lai ti kal nai timh bak lomi kha eh ka kal lai ti ai dawhnak na chim. Tuni ah hin CEBC Khrihfabu nih thei si ti ka duhmi cu velhle hi lih a si ti thei usih. Velhle hi lih a si. Ca lih he kan chim ahcun khuacharian tam tuk kan bawmh ti thei usih ti ka duh. Na tuah lo dingmi cu ka tuah kho la lo te ko. Phungchimtu panga panga te na ti kha i kam ṭung i tuah lo dingmi nak cha cun i kam lo law ṭha deuh tiah ti. Bia kam ṭung i tuah lo nak kha cun i kam lo law ṭha deuh. Ca mi in tha chia sual ngaih chia sual tiah lih chim kan hmang tawn mi te. Kan nupi le sinah kan pasal le sinah lih kan chim mi te kan theih ko kha kan theih ko kha. Sin na tuah cang maw kan tuah lo pi kha ka tuah. Kan tuah cangmi zong kha ka tuah rih lo ti bantuk. Kan fale zong cu kan cawkpiak lai kan ti piak lai cu tikah mah kan tuah lai tiah kan ti lo ding kan i theih ko tuk na buin lih kan chim. Cucaah mi tampi cu nu le pa fale zong nih kan zoom thai ti lo. Te ruangah lih kan chimh lengmang hna caah a si. Kha bantuk te nifatin kan tuahmi. American ah hin survey an tuahmi, statistic an tuahmi um. Cucu zarhchiar te hi American mi ummi hna minung pakhat nih hin lih hi voi hlei khat lengmang an chim ti si a tlangpi. Minung 632 nih kum khat chungah khin lih khi ting khat le thong hlei thong khat le 360 sorry thong hlei khat le 366 khi nikhat ah lih an chim. Minung 632 nih nikhat ah lih thong khat thong hlei khat le 366 an chim. Phundang chim ahcun cu hlathlainak an tuahmi 663 chungah hin 75% hrawnghrang nih cun nikhat ah hin a tlawm bik 0 to 2 voi hnih hrawnghrang cu lih kan chim peng ti si. Mi pakhat nih hin a tlangpi in nikhat ah lih voi li kan chim ti si. Cu cun kum khat ahcun lih voi thong khat le voi zali le voi sawmruk le voi sawmli kan chim. Voi thong khat le zali le sawmruk kan chim tinak si. Pa hi nikhat ah voi hrawng kan chim i nu hi nikhat ah voi thum hrawng kan chim ti si. Pa nu nih pa sinah kan tluk deuh lo hrim ko he lih chim zong ah pa tluk nak kan duh cun voi ruk kan chim ve hau nak si. Pa hi lih kan chim deuh ti si hoi. Ke khia tang i voi survey ka lak ngan an lam. American lih kan chim ngai ngai. Nifatin tein. Zei ruang dah lih kan chim tawn? Fiang ko mi cu biatak chimnak kan lih chim cu ol deuh tawn cu. Biatak chim hi kan har tuk. Ca lih chim hi ol deuh, ol deuh ca kan chim tawn. Silo sile za long deuh lih chim cu. Silo sile bia hna van perh pah tlawmpal te hna lih van tel pah lo cun a nuam lo mi lo. Kha ca a ngaitu hna lu seh tiin Kawl phungthluk zong a um ka van philh cang chim ti lai lo. A ngaitu hna thlum deuh seh tiah lih tlawmpal te van telh. Silo sile kanmah himnak hnga ding caah lih chim, mi pakhat kan kilven duhnak caah lih chim ti bantuk. Asilo sile mi pakhat sinah Vei tahchunhnak ah kan pa le pawl he kan pu le pawl kan hawipa nih Bawi Tling Uk nih a chimmi cu kan pu le papoh hi bia ka ruahmi hai an tlangval lio a ṭhawng lomi um lo ti. An tlangval lio kong cun ṭhawng dih. Lai hla ka ngeih ah le kei vei ah val santlai lo timi lawng te si hoi ti. Le mi sinah a ṭhawng, a ṭha, a fel, a dik tiah mi nih hong kan zohcho deuh hna seh tiah lih kan chim tawn lo. An thei lo pat cu teh tiah. Khi New York Times nih survey a tuahmi 2008 lio i American ram recession khi phaisa economic vei ah fakpi rawhnak tlungmi ah khan zeidah pakhat factor ah ai tel timi cu mi pakhat nih inn cawk a duh tikah loan application ah khan lih nan tuah. An income tingkhat hrawng simi kha tingkhat 50 ti bantuk an tuah. Cu ahcun an i bawm dih. A coihtu le zong nih khan khat khan an tuahpiak hna. Tahchunhnak income sang deuhmi kha kha loan application zong a min kha atu phiatnak a rang mi an phiat cerep an tuah le an thiam tuk ti si. Kha khan kha income nian deuhmi kha min kha bunh in takhan rak tuah tikah inn kha housing bubble a rat tikah cun a hnu ah pek mi pakhat hna nih inn pahnih caw kho ding inn pahnih caw kho ding in income an tuah tikah a hnu cun man pek khawh si lo. Cu ruangah hnu cun inn vialte kha te khan market crash zong kha umnak kha si. Cu lih in ai thawkmi si. Cu ruangah cun keimah miaknak hnga ding tiah lih chim kan hmang tawn. Le lih hi zeiruangah dah oltung kan chim tawn si ahcun lih hi Pathian nih a fih taktak mi si ti kan fian lo caah si men lai. Phungthluk bia paruk 16 19 chungah Pathian nih a huatmi thil paruk le a fihmi thil pasarih a um tiah a ti i cu ahcun lih hi pahnih bak ai tel. Hleiruknak ah lih chim a hmangmi lei a hme hleikuanak ah lih chim a hmangmi tehte false witness. Pathian nih lih hi a huat tuk ti kan theih hau. Nawlbia pahra Bawipa nih nawlbia tampi pek ding a nei ko nain pahra ti lawngah kan pek. Cu pahra chungah pahra nak aa telmi cu a ding lomi tehte tuah lo ding, lih chim lo ding ti si. Zeiruangah Pathian cun lih cu huat? Aw lih a huat tuknak cu tuan kan chim cang bantuk khan a sinak he a ralkah bakmi a si. Kan Pathian cu lungpi bantukin Deuteronomy 34 nak ah lungpi bantukin an hupphengtu a si. A lam vialte cu dik i a hmaan, zumh awk tlak le hlen hmang lo Pathian a si. Amah cu a ding i a dik. Samuel pakhat 15 29 cun Israel sunparnak nih khan lih zong a chim lai lo i a ngeih zong a ngaihchih lai lo, zeicahtiah ngaihchih awkah amah cu minung si ṭung lo tiah a ti. Pathian le minung kan i dan bik cu Pathian cu lih zong a chim bal lo i a chim zong a chim kho lomi pa si. A sining he a ralkahmi a si caah a si. Rom pathum pathum in palinak zongah minung hi kan dihlak in lih chim si hmanh usih law Pathian cu zumh awk tlak a si ṭhiamṭhiam ko. Johan thawngṭha 14:6 Jesuh Khrih nih keimah hi lam le biatak le nunnak ka si. Biatak ai timi pa. Cucaah Pathian cu biatak a si caah cu biatak a sinak he a ralkahmi cu lih a si caah khan Pathian nih a huatmi pinah a fih in a fihmi a si. A huatmi thil paruk a fihmi thil pasarih ah lih voi hnih ai tel ti kha lih chim hmangmi lei tehte dik lo kha pahnih kha Pathian nih a huatmi an si. Ni ruangah dah lih cu Pathian nih huat chin rih hnga? Lih nih hin ṭhencheunak le fahnak tampi a chuahter. Nupi le pasal lih pakhat le pakhat kan hlen ruangah kan sining hmaan dik kan chim lo ruangah kan nungak tlangval lio ah lih as kan sining tak kan i chimh lo ruangah Chelsea nu le pa le fa le karlak ah biatak kan i chimh duh lo ruangah hawi le kom biatak kan i chimh lo ruangah pakhat le pakhat lih kan chim tikah hin lih nih hin a poi cemmi cu zumhnak timi trust timi kha a hrawh dih cikcek. Mi pakhat nih voikhat an hlan cang hnu ahcun a voi hnihnak zumh cu nai harh tuk lai a fiang tukmi si. Na van ngaihthiam hmanh a voi hnihnak nai hlanter rih si ahcun na ngaihthiam khawh rih a voi thumnak cun na zum kho ti lai lo. Cu na zumh sual si si le nangmah santlai lo si cang tinak si. Khrihfabu zong si thotho cu si. Kha phungthluk bia paruk ah khan a tang ah timi cu lih a chim hmangmi tehte le u le nau karlak ah remlonak thlaici a tuhtu tiah a ti. Mah kha lih a chim hmangmi tehte le u le nau karlak i remlonak thlaici tuhtu kha pakhat ah a chiah ti. Lih kan Khrihfabu zongah kan chungkhar zongah hawi le kom karlak zongah biatak kan i chimh duh lo i lih in pakhat le pakhat kan i hlen lengmang si ahcun a kan ṭhencheu ti lai. Nizan zongah mino Bible study ka chimh hna. Kan hnu zongah pastor angka ka ṭial cang kha. CBC Khrihfabu hi biatak nih a kan fun lomi kan si si ahcun biatak nih a kan ṭhen ṭhan te lai tiah ka ti. Hi vawlei cung ah kan ṭhen lo hmanh ah zungzal nunnak ah kan ṭhen te lai. Cucaah biatak nih hin kan funtom seh, biatak nih hin kan ṭhanter seh. Lih hi chungkhar hawikom nu le va Khrihfabu pengtlang ṭhithruainak a hrawktu a si. Cu ruangah cun Paul nih kan zapi tein biatak kan chim awk a si ti kha a kan auhnak a si. Ka cun biatak chim timi lalite timi biafang Greek biafang hmanmi um i khi a grammar zong ka ṭial si present active imperative ti si. Sullam cu biatak a chim peng dingmi nan si awk a si tiah nawlbia pekmi si. Imperative timi cu command a si. Nan duh caan ah chim, duh caan ah chim lo ti si lo. Mithar ai hruk cangmi Efesa ngan pali chung cu mithar hruknak le Khrihfabu chungah zeitindah pakhat le pakhat hawikomhnak lungrualnak chungah biatak ai hrukmi mithar ai hrukmi kan sinak kong kha kan cawnpiakmi si i mithar ai hruk cangmi cun pakhatnak ah tuah dingmi cu ti biatak chim seh, li kha ngol seh, biatak chim seh, cun thinhunnak cun fir lonak a ratter ṭhan. Sangan pali pakhat ah Bawipa rian ṭuan ruang i Pathian nih sorry pakhatnak sakun ah tein bi nak kan ka rel lai. Pathian nih an auh hna nak he aa tlakmi nunning khan nung u tiah kan forh hna. Bawipa nih an auhmi hna nun ne an auhmi hna he ai tlakmi nun phundang cu an kotu hna Pathian he i phu dingin i tawk dingin amah he i tlak in nung u ti khi si. Cu a kan autu pa cu biatak a chimtu Pathian a si, biatak a si. Ca biatak kan chim tikah hin a kan autu pa i a kan auhmi nun he ai tlakmi in kan nung tinak si. Lih kan chim lengmang tikah hin a kan autu pa i nun he ai tlak lomi nun in kan nung tinak si. Hme pali hlei nga nak ah kannih cu dawtnak kan biatak tu kha kan chim deuh awk a si, a lamkip in kan ṭhan awk a si. Kan ṭhannak hnga ding caah hin dawtnak kan biatak kan i chim a hau. Curuangah biatak hi a chim peng dingmi kan si ti khi a kan cawnpiak a si. Nan chim peng a hau mi thar ai hruk cang mi cu. Cu biatak chim cu Pathian nih mandate a kan pekmi, duty a kan pekmi, tuah a hau bakmi biakam thar nawlbia a si. Hika zawn ah biatak kha nan innpa biatak chim seh zeicahtiah oh sorry aho cio paoh nih a unau cu biatak chim seh timi kha nan innpa sinah chim seh timi si. Hihi Zechariah a ngan pariat hleiruk ta a lakmi si. Zechariah pariat hleiruk ahcun mah hihi nan tuah awk nga hnga cu a si. Pakhat le pakhat biatak chim u. Khuapi hauka biaceihnak hmun ah khan a hmaanmi le a ṭhami biading kha biaceihnak ah hmang u. Ral zammi hna Israel miphun ralzammi hna zong kha Bawipa nan umnak hmun cio zong ah khan unau pakhat le pakhat nan hawikomhnak ah biatak a chim seh. Biatak a chim u pakhat le pakhat kha. Cu bantukin Paul zong nih mah cu bia ca ai lak i Khrihfabu caah kan hman piak. Khrihfabu chung nan umnak zong ah hin Khrih chungah nan ṭhan khawh nakhnga ding caah cun pakhat le pakhat kha biatak nan i chimh a hau. Lih kha nan ngol a hau. Vel he nan ngol a hau. Biatak a zapi te chim thlu lo zong kha nan ngol a hau. Kha tuah hmanh u. Khrihfabu cu pum he tahchunh. Na kut a hma cuahmah ko mi kha nangmah nangmah i thleng law a hma lo cu a dam ko cu tiah ti law na thluak nih cohlang hlah seh law zeidah chuak lai? Na ke a hma ko mi kha na pum dang nih na mit nih thleng seh law a hma lo hi tiah i thleng seh law na pum a dam lo hrimhrim lai. Zawtnak um ahcun na theih colh i kha na pum kha na thlop colh mi si na teng nge kha. Cu Khrihfabu zong a tahchunh mi si. Cucaah pum zong pakhat le pakhat ai thlen khawh lo bantukin Khrihfabu chung zongah pum kha chung i kan ṭhannak ah hin CBC Khrihfabu biatak kan chim a hau. Biatak kan chim a hau. Biatak kan chim i tlawm tuk. Meeting ah biatak kan chim i tlawm tuk. Pakhat le pakhat bia kan ruahnak biatak kan chim i tlawm tuk. Biatak chim zong a ṭihmi kan lo. Biatak a chimmi zong hi rem lo hna kan hmang. Zei ruang ah dah biatak chim cu kan har tuk hnga? Fiang ko mi cu biatak chim cu har tuk. How many words tawn lo voi tampi cu. Cun mi ngeih a chiatter tawn biatak nih hin. Cu lawng hlah biatak chimtu cu voi tampi cu kan mui ai dawh lem lo. Nan mui ai dawh lem lo. Cucun za zong long lem lo biatak chim hi. Te ruangah kanmah zong kha a ding kho lomi kan si tawn ve caah hin ka chimmi hi keimah ca lila sul hngam ti hna kan phang tawn. Asiloah biatak na ṭanh ruangah le biatak na dirpi ruangah voi tampi cu sunghnak zong na tong kho. A hlei in business tuah pawl. Kan Khrihfabu ah business tuahmi tampi kan in nei hna. Pathian thluachuah a si. Grocery, cucun service te pemi, insurance lei, a dangdang te business kan in nei hna. Biatak nan ṭanh lo, kan ṭanh lo sual si ahcun caan sau nan hmun lai lo. Biatak na ṭanhpi ruangah na sunghnak zong um men lai. Tahchunhnak grocery tahchunhnak la ning. A deh a dih cangmi kha na lak duh lo i na dehnak hna si ahcun chikkhat na miak mi lo nain an hnu ah na sung te lai. Inn remhmi remh dingmi na theih ko nain na tuahpiakmi minung nih theih thlu lo caah na hei ti luklak i na kal tak. Biatak dinfelnak biatak timi cu dinfelnak honesty integrity timi ai pehtlai dihmi si. Cucaah business nan tuahnak zongah biatak nan ṭanh a hau, kan ṭanh a hau. Rian kan ṭuannak zong biatak kan ṭanh a hau. Kan dinfel a hau. Ka cun cathiang kan rel ta hmanh lai a hlei business pawl ca rel ka duhmi um. Phungthluk bia 11 pakhatnak ah cuai deu a hmangmi cu Bawipa nih a huat hna. Sihmanhsehlaw tahnak khing a hmaanmi cu a lawmhmi si. Cuai deu hman timi cu business tuahnak ah chim duhmi si. Khulrang in hmuhmi rumnak cu a ziamzau, sihmanhsehlaw tlawmpal tlawmpal tein khonmi cu a karhcho. Dingfel tein hmuhmi ah khan na diriam ko seh. Mi va hlen va dehnak, phaisa fang li nga te miaknak ding caah ṭukmaṭak te tuah ti bantuk hmang hlah u, hmang hlah u. Chikkhat cu phaisa nan miakmi a lo lai na tein a hnu ah na sung lai, na tefa nan zun lai. Bawipa nih a bia cu ṭanh peng caah hin an zulh dawi lai. Ca na sung ko lai. Biatak na chim ruangah midang zong nan hlawt ko lai sihmanhsehlaw chim ko. Chim ko. Zei ruangah Pathian fa kan si. Cu Pathian cu biatak a ṭanhtu Pathian a si. A min hrimhrim zongah biatak Pathian a si. Jesuh Khrih nih biatak a hngalmi cu biatak nih a luatter hna lai. Ka zawn ah kan secretary zong nih nai ah vai ah story ai tarmi Emmanuel Kant nih chimmi if the truth shall kill them let them die. Biatak nih thah ding hna cu thi ko hna seh. Curuangah biatak chim a har lai natein ni hmanung bik ni bia kan ceih te ding hi Bawipa a si. Cu bia a kan ceih te tu ding pa nih thiam a kan coh dingmi tu hi kan duh deuh ding si. Vawlei ah thiam co hmanh hlah usih. Biatak na chim ruangah phunphun in puh tong ko. A sungmi zong lo ko. Biatak na ṭanh ruangah business lei zongah midang na pawngkam biatak a tuah lomi nih a ṭuh le tuk matak tuahmi nih an in lonh thluahmah zongah na zei poi hlah. Bawipa nih kha thiam an coh te ko lai. Korin cakuat pakhatnak a ngan pali hme panganak ah tin a kan cawnpiak. Cu a si caah a caan a phak tikah sorry cu a si caah a caan a phak hlanah ahohmanh na sual na thiam va ti hna hlah. Donghnak biaceihnak cu Bawipa a rat tik lawnglawng ah a si te lai. Zeicahtiah mi nih an lungthli tein an rak i tinhmi le a muihnak ah an thuhmi le biathlaruk vialte kha amah nih cun a phuan dih hna lai i cu tikah cun mi vialte nih hmuh awk an i tlakmi thangṭhatnak kha Pathian sinin an hmuh te lai. Chikkhat mipi sin thangṭhatnak nan duh deuh, silo ni hmanung bik ni ah van le vawlei sertu Pathian sin thangṭhatnak hmuh dah nan duh deuh. Chikkhat sungh, chikkhat mi nih rem lo, zungzal hmunmi Pathian nih min ṭhatnak pekmi si kha dah na thim deuh lai. Cu biatak lawnglawng cun hi Khrihfabu zong a ṭhanter lai, a damter lai. Biatak kan chim, kan ṭanh, kan nunpi i thazaang kan pek lawnglawng hi Khrihfabu zong hi a dam lai. Chungkhar zong a dam lai. Hawikom rianṭuanṭinak zong a dam lai. Cucaah hi chinchiah peng ti ka duh. Donghnak ah chim ka duh. Chinchiah peng dingmi cu lih a chimmi tehte pawl dawkaw Jesuh Khrih vailamtah ding zongah hmanmi nak si kha. Lihchimmi tete pawl kha Mathai 26 59 tlangbawi hna nih Jesuh Khrih kong ah hodah lih in tette puh kha to he an kawl hna kha. A hnu ah minung pahnih an chuak. Hi pa nih biang ka hrawh lai ni thum ni ah ka sak ṭhan lai tiah a ti an ti. Blasphemy, Pathian a volhpamh tiah an ti. Lih hmangmi tehte pawl nih Jesuh Khrih vailam cungah an tah ve ti kha philh lo ding. Bible sung a mak tukmi cu pakhatnak bik sual a chimmi le donghnak bik sual a chimmi hi lih veve an si. Genesis a ngan pathum pali ah rulpi nih Satan nih zeidah a chim kha Bawipa nih na ei ni na thi lai tiah timi kha na thi lai lo tiah biatak kha lih in a chim kha. Cu lawng maw Biathlam 22 hlei nga zong an ti kha Sihmanhsehlaw uico bantuk a simi hna le eihthiam hna le horduh cuaimi hna le lainawngmi hna le siasal biami hna le bia in siseh tuahnak in siseh lih a chimmi kha cu khuapi leng ah an um lai. A donghnak biathlam zongah Bible ca donghnak zongah a chimmi sualnak hi lih a si. Hramthok cem zongah a langmi lih sualnak hi lih a si. Pathian he pakhat hmanh pehtlaihnak a nei lomi a si. Cucaah lih a chim lengmang mi na si ka si si ahcun habitual liar timi lih a chim lengmang mi na si ka si sual si cun tu chun na sual nai ngai chih bak a hau. Zeiruangah hi biakinn chung cu Satan zong rak lut kho ve ko cu. A lut kho tuk hi biakinn chung cu. Sihmanhsehlaw vancung a lut lai lo. Lih a chim lengmang mi na si ka si si ahcun na chungah biatak um lo nak si. Hi biakinn chung cu na lut kho lai na tein vancung cu na lut lo hrimhrim lai. Cu nangmah nangmah i hleng hlah. Lih a chim ah a tlo tukmi na si rih si si ahcun atu ka chimmi te kha na tlai zongah a ka tlai sual ah hi cu ruangah tiah solhphelh chim lengmang mi lih chim lengmang mi midang sin zongah tuah lo dingmi pi promise a pe lengmang mi na si ka si sual i na zeihmanh zong a poi ṭung lo i nifatin zarh fatin lih a chim lengmang mi na si si na chungah biatak um lo tinak si ko. Pathian he pakhat hmanh pehtlaihnak nei lo tinak si. Biakinn cu na phan lai nain vancung na phan lai lo. Mah le mah i hlam ding si. Cucaah hi kan lei kan thinlung Bawipa nih a kilven i biatak a chimmi kan si hau. Salm 43 chungah zeidah ti kha Bawipa ka ka ah hin ralvengtu ka chiahpiak law ka hmur ah hin congtu ka chiahpiak ko. Biatak chim ah a ṭangmi si ko. Biatak chim thazaang a pemi si ko. A har lai natein ni khat Bawipa nih thangṭhatnak pekmi na si te lai ka si te lai ti kha tuni kan i ruah khawhmi si kan zapi ca Bawipa nih thluachuahnak pek piak ko seh. Tuzing kan caan hman cu a sunglawi taktak si. Hoi ah NZB nihin caan hmannak ah caan neitu tlamtling tein na kan hman piak khawh caah caan neitu a kan piaktu vialte nan dihlak cungah lawmhnak bia ka van chim. I tuzing hi a sunglawi khun tiah ka ruahmi cu Mizoram in hlasak thiam taktakmi Dadu i hna nih solo hna a van kan sak piak. Cun hika hmun ah kan ram kan miphun nih kan i neihchunmi mifim cathiam Niri Lian Hlawng Hlawn Ceu hna hika hmun ah bia ṭha le a van kan ruah tikah hin a cungah kan i lawm tuk. Interview an tuahnak tete zong hi tam ngai ka rak ngaih ve. Cucaah cun kan miphun nih hi bantuk minung kan neihmi zong hi i chuan awk ngaingai si timi te zong kha ka van langhter chih duh. Mizo holh in ka hnih khat tein Dadu sinah ka van chim ta lai. Vui vui da vui Dadu i solo mi run sak thei ah mi run sak sak thei ah i cungah kan lawm le tuk ti kha ka run soi duh. Ka tar to ka upa to i tia i upa lo reng reng i hmel ala ṭha le tuk. Lalpan i lamtuan ah mal sawm te rawh seh. Kan kan lawm le tuk. Tu cu a donghnak ah khan kan hlasak dingmi kha 321 a si lai i thluachuah peknak kha hika ah kan Reverend kan senior Reverend Dr. Thawng Ling Mualhlun a si lai. Nihin kan caan hmannak cu kha vial kha si ko lai. Bawi Jesuh biakamnak ah naite ka zum. A zungzal in amah kha ka thangṭhat lai. Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu a tlang thiang a rai thangṭhatnak ai hrawmmi u le nau kan dihlak cungah siseh, lamhlat in laipin a kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, nihin pumhkhawmhnak vialte kan hruaitu Board of NZB cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. Khual pawl kha hika lei an rak kai u law hmaan kan i thla hna lai. EC upa pawl he.